et hiljem saab recordingut jagada, saate kolleegidega jagada, need, kes ei saanud osaleda, mõned inimesed kirjutasid mulle ja tundub, et läks liikuma ja ma arvan, et ma alustaks sellise lihtsa mõttega, et ilmselt nii sina kui ka su kolleegid, et võib-olla võib tunne tekkida, et te olete ülekoormatud tööga ja on väga palju asju, mis on vaja teha, aga mis on reaalsus, on see, et väga palju tööd on tegelikult selline tüütu käsitöö, kus tuleb siis infot sisestada ühest süsteemist teise, tuleb meeles pidada ja see aeg kaob kusagile ära. Ja AI on tegelikult siia tulnud selleks, et seda aidata, seda päästa, seda poolt. Ja see, mis ma räägin täna, ei ole teooria, vaid see on päris praktiline lahendus, mida teil on võimalik juba siit lahkudes kaasa võtta, tööle panna. Nii et üritasin selle webinari siis kokku panna ka selliseks, et võimalikult hands-on, hästi palju väärtust anda ja kohe räägin ajakavast ka, et siis hakkame asjaga pihta. Nii, aga tahaks öelda teile ka palju õnne, sest et kõik, ma natuke tegin researchi, et AI teadlikud inimesed teenivad rohkem, hinnanguliselt 28%, sõltub uuringutest, et see, et te juba siin olete, on väga suur samm ja suur tänu teile. Siis lisaks selles võtmes, et kui te tulevikus peaks töökohta vahetama, siis otsitakse inimesi, kellel on võimalikult palju teadmisi ja teie teadmisi on võimalik siis suurendada just tänu sellele, kui te teate, kuidas AI tööriistu kasutada. Siis kui võtta ettevõtete vaatevinklist, siis me oleme ajaloos ju näinud olukordi, kus ettevõte, kui ta ei lähe viimase innovatsiooniga kaasa, siis võib see olukord lõppeda nukralt. Ehk siis tänapäeval näiteks tehakse ju rohkem pilte kui kunagi varem maailmas. Kodak oli väga hea filmitootja, aga tänapäeval ei ole väga palju temast enam kuulda. Kas te saate võib-olla mikrofoni kinni panna, et kes ei räägi, et siis ei hüppa teistele vahepeal vahele, et kui oleks ma jälgin ise ka seda, vaatad, aga pigem mikrofon praegu kinni ja siis, kui on õige hetk, siis saate rääkida. Just, ja kiire võit, ehk siis võimalus rakendada juba täna, nii et hoidke silmad kõrvad lahti ja vaatame juba lähemalt. Miks siis tasub meid kuulata? Me hingame AI-d iga päev nii-öelda, et alates 2022, kui OpenAI ja ChatGPT tulid välja, siis oleme seda kasutanud ja rakendanud. Viimasel ajal on suurt trendi tegemas Claude. Me kasutame igapäevaselt seda erinevates valdkondades. Jah, IT on üks ots, aga tegelikult nüüd alates siin veebruar-märts on tulnud sellised suured uuendused, et ka kontoritöötaja saab väga palju väärtust just enda igapäevaprotsesside lahendamisel. Ja lihtsalt see ka, et kui tuleb ka uusi rakendusi, me teame kanaleid, kus kõige kiiremini saab seda informatsiooni kätte ja me hoiame ennast sellel kursil. Et ka sulle võib-olla mõttena, et AI ei ole selline asi, et nüüd võtan nädala, õpin selgeks, kõik on hästi, vaid pigem see on selline konstantne väike õppimiskõver ja iga nädal midagi muutub, läheb paremaks ja soovitan ka sul siis seda silmad lahti hoida. Ajakava lühidalt siis selline, et sissejuhatus, siis me räägime tarkvarast nimega Claude ja Cowork. Siis ma räägin suurest probleemist, mis on tootjatel ja kaubandusettevõtetel. Siis ma teen lühitutvustuse Ampwise'i tarkvarast, kuidas see on meil Directoga liidestatud, kuidas ta aitab nii müügis kui ka ostus. Meil tuleb ka üks kliendi kogemuslugu Urmeti näol Murekust ja lõpuks on siis kokkuvõtted ja küsimused. Ja kui teil tekib küsimusi, kirjutage neid julgelt chati. Ja kui te soovite sisulisemalt rääkida enda ettevõtte võimalikust variantidest, siis võite julgelt kirjutada sales@Ampwise'i, teeme kohtumise ja vaatame siis juba sisse. Nii, et see oli sissejuhatav punkt. Indrek, kas tahad veel midagi lisada või hakkame pihta? Ja, kõik on hästi, et lähme edasi, et... Kindlasti olete kuulnud, paljud ka kasutavad erinevaid lahendusi, et ChatGPT, Gemini, Grok, hiinlaste DeepSeek, Meta, et väga palju eri lahendusi, kus mida kasutada, mida võtta, et see muutub maailm väga kiiresti. Aga täna me keskendume siis Claude'ile, mis on siin keskel ja mis on maailma siis üks kõige kiiremini kasvavaid AI lahendusi. Ja ma kohe räägin siis, miks see selliselt nagu on.
et üks suur tükk, mis on nüüd Claude'il tekkinud, on selline rakendus nagu Claude Cowork. Ja see on siis, kui sa vanasti, või noh, sa võid tänapäeval ka, et lähed ChatGPT-sse, kirjutama küsimusi sarnaselt nagu Google'ile ja siis ta vastab sulle. Siis Cowork on selline järgmise taseme tööriist, mis mitte ainult ei vasta su küsimustele, vaid ta suhtleb ka kõikide erinevate programmidega, mis sul on siis kas arvutis või on kuskil veebibrauseris, et sul on võimalik siis tekitada enda AI töötaja, kes siis teeb taustal tegevusi, mis on võib-olla siis tüütud või mida sa ise ei tahaks teha. Ma võib-olla lisan siin, et kes varasemalt on nende teiste tööriistadega kokku puutunud, siis ta oli chat, aga sa said ka lasta tal teha mingeid Excelid, valemeid ringi nii-öelda, sa pidid laadima selleks üles mingid tabelid ja siis ta andis sulle faili tagasi, mida sa laadisid alla ja siis vaatasid, kas see muutus või ei muutunud. Siis täna Cowork on selline asi, mis töötab otse selles Excelis, otse PowerPointis, Wordis ehk näiteks, et kui sa avad enda Exceli faili ja sa sealt tahad teha mingit muudatust, siis sa lihtsalt suhtled taga täpselt selle dokumendi sees, ta teeb selle sinu silme all, kohe muudab ära nii nagu vaja on, täidab valemeid, mida iganes, et ja sama toimub selle Wordis ja PowerPointis ja palju muid asju, mida on siis pluginatega ühendatud, et ta on nüüd muutunud sellest lihtsalt chati robotist, kes sind aitas läbi selle suhtluse sinu personaalseks assistendiks, et kes teebki tööd niiviisi, et aga Evert jõuab veel täpsemini asjadeni minna. Aga see on jah, selles mõttes on hästi suur muudatus ja praegu proovivad teised need AI pakkujad nagu OpenAI, mida te teate ChatGPT-ne, proovib ka sinna järgi jõuda, aga Claude on siis väga palju teistest ees sellega. Ja siin on väga palju raamatupidajaid ja ka finantsinimesi, et ma tõin ka kohe hinna välja, et tegelikult üpris soodne, et sul on võimalik alla 20 euro panna asi püsti ja kasutada. Et kui sa võrdled sellega, kui võtta assistent tööle, et väga soodsalt saab väga võimsa lahenduse kätte. Ja noh, muidugi kui on ettevõtte, soovitan võtta suurem lahenduse, et seda saate siis vaadata. Kuidas see siis käib? Sa võid minna brauserisse, seal info välja hakata suhtlema, aga see Cowork töötab sul kõige paremini, kui sa paned endale peale siis kas Windowsile või Macile selle rakenduse ja seda rakenduses sees hakkad tegema siis tegevusi, mida ma kohe näitan. Claude'il endal on 3 nägu, et tal on olemas see chat, mis on, mida kõik olete ilmselt kasutanud, selline ChatGPT, küsid-vastad. Siis teine on see Cowork, mis on siis AI töötaja arvutis, vaatab faile, suhtleb erinevate programmide vahel ja 3. on siis Cloud Code, mis on siis arendajatele suunatud, mis aitab siis kiiremini ja täpsemini ja paremini programmeerida. Claude'il endal Coworkis sees on võimalik siis ühendada erinevad programmidele, et näiteks kindlasti kasutate Microsofti tooteid, aga kui teil on ka muid CRM-e nagu HubSpot või on, ütleme, Jiras on teil IT-taskid, et siis teil on võimalik kõik erinevad programmid ühendada, see list järjest pikeneb iga nädal ja otseühendus on nendega olemas. Ja kui sul ei ole otseühendust tarkvaraga, ütleme, teil on enda custom tarkvara või erilahendus, siis on olemas ka Chrome'i siis selline laiend, ehk siis sa paned endale selle laiendi peale enda Chrome'i veebibrauserisse ja ta teeb ise siis sinu eest tegevusi sinu arvutis. Ma kohe näitan, kuidas see töötab. Et see otseühendus, ma võib-olla natuke täpsustan juurde, tähendab seda, et tegelikult ta ei pea kuskile nagu minema eraldi sinu asja lahti võtma, vaid ta saab nagu taustalt otse andmebaasis selle info kätte sealt, mis vaja on. Ja see toimub hästi palju kiiremini ja AI kasutab tokeneid, see on see, mille eest me maksame, et siis see on ka oluliselt soodsam läbi selle. Jah. Nii, aga hakkan pihta, et kui teil on see rakendus on alla tõmmatud, siis ta näeb välja midagi sellist, et kui ma võtan siin võib-olla ühe task'i lahti, siis siin on see sisuliselt see aken, siin üleval vasakul on võimalik siis valida, kas see on Cowork või chat ja Coworkis sees sa saad hakata siis kirjutama küsimusi, mis sa tahad. Ja selle webinari jaoks ma tõin siis välja konkreetsed näiteid, mida on võimalik teha, et natuke teie maailmapilti avardada ja tuua siis päris elu siia kätte. Esimene asi on see, et ma tahtsin näha, kes on meil siis webinaril kõik osalejad, et liitusite läbi selle veebilingi ja ma tegin seda nüüd üleeile, seal oli 340 registreerinud, et tänaseks on juba natuke rohkem.
ja tahtsin teada, kes on tulemas. Ma läksin sinna prompti, Coworki, ütlesin, et võta see CSV fail sellest kaustast, klassifitseeri ära ettevõtted, vaata lisaks inforegistrist käivet, vaata, kes on mehed, kes on naised, tee graafik ja anna mulle ka kokkuvõtte, millega mul oleks midagi teha. Mida see Cowork siis teeb? Ta võtab selle faili, klassifitseerib ära, teeb vajalikud graafikud, salvestab ja annab sulle siis soovitusi. Ja siin all on siis näha, et ma kasutasin tarkvaradena Excelit ja Cloudi. See on see konkreetne siis töökäsk, mida ma Claude'ile andsin, et soovisin sissejuhatuseks webinari siis näidata, et teha analüüsi. Ja siis ta andis mulle vastuseks, et kas sa tahad, et ma tõmban päris info, tõmban selle äriregistrist, võib-olla natukene selekteerin, et võtame top suuremad ettevõtted ettepoole ja väiksemad allapoole ja asi läks käima. Nüüd selle jaoks, et info oleks anonüümsem, ütlesin, et kustuta ettevõtete nimed ära. Ja siis siia ta tõi mulle välja konkreetsete siis ettevõtete kategooriate kaupa, et kui suured ettevõtted meil siin osalevad ja kogu see tegevus võttis mul siin, ütleme, paarkümmend sekundit kuni minuti aega. Lisaks sellele ta ilusti kategoriseerib ettevõtted sektorite järgi ära ja lisaks võite võtta ka näiteks ka soolisel alusel, et hästi on näha, et siin on täna rohkem naisi kui mehi. Et sellise info ta siis ise genereeris vastavalt nimedele, sai siis aru, et kas on meesterahva nimi või naisterahva nimi ja üritas siis panna mulle jaotuse. Ehk siis AI mitte lihtsalt ei tee andmetöötlust, vaid tal on ka selline nagu lisabrain, ehk siis ta oskab nagu analoogia nagu sa inimesena teeksid. Ja lisaks ta tegi ka selle sama aja jooksul, selle 1 minuti jooksul ka selle esitluse valmis. Et see ei olnud mitte lihtsalt, ta ei andnud andmeid, vaid ta andiski sellised vaated, mis meil on nagu olemas siin numbrid ja data. Just. Ja siin all ma tõin näite, et tegelikult tõi veel soovitusi, et 210 ettevõtet on unikaalsed, ehk siis mõned ettevõtted inimesed korduvad, mõned on vähem. Ja ta andis soovitus, et ilmselt see inimene võiks olla selle ettevõtte nii-öelda scout või selline champion, ehk siis temaga võiks hiljem ühendust võtta, et tal võiks olla huvi, et ka teistes seda infot ettevõttes jagada. Ja tõi ka näite, et mõned ettevõtted kasutavad Gmaili, mõned ettevõtte meili, et see näitab, et enamus on ettevõtte meiliga siin ja nii-öelda päris inimesed, mitte lihtsalt Gmaili või Hotspotiga. Tõin ka näite, et palju ajaliselt kulus, et seda teha. Minu aeg oli 1 minutit, panin ülesande, vajutasin enter, Claude ise taustal tegi circa 5 minutit, et ta skännis ja arvutas sealt sees. Ehk siis siit on kohe näha, et sul on võimalik endale hästi kiire ajaline võit saavutada. Eelmise slaidile näiteks tahtsin ka näidata, et on olemas nüüd PowerPointis sees, siis Claude, ehk siis kui te selle Claude'i endale peale panete, siis siia paremale tekib selline chati aken ja mina kirjutasin lihtsalt sellele slaidile, et minu aega kulus 1 minut, Claude'il kulus 5 minutit ja ütlesin, et disaini mulle see slaid number 18 paremini ja tema siis disainis mulle selle ilusamaks, et oleks võimalik teil seda näidata. Et võrreldes see, et kui pidad minema näiteks disaineri juurde, nüüd ta hakkab sulle disainima ja valmistama kõik ette tegema, et see sisuliselt kaob ära, sest Claude saab teha. Sa saad anda Claude'ile ka õpetada, on olemas sellised asjad nagu skill'id, et näiteks on teie ettevõtte enda kindlad värvitoonid, mida ta peab kasutama, CVI, et kõike seda te saate sisse talle anda ja siis ta teab, et mis on need raamistik, kuidas ta opereerib ja töötab ja toimetab. Kuna siin on palju ka raamatupidajaid ja finantsinimesi, siis ma tegin ka näite Exceli põhjal. Ehk siis näitena on siis 3 esimese kvartali IT-arenduskulude Excelit. Need Excelid näevad välja otse alla tõmmatud, ehk siis siin on erinev informatsioon sees. Varade kohta, litsentside kohta, subscriptionite kohta, et kõiksugu erinevad kulud, teenuslepingute kulud ja oleks vaja siis kokku võtta kõik need 3 faili ja tehke mulle siis kokkuvõte. Selle jaoks lähen samamoodi Claude'i, ütlen, et võta mulle need 3 Exceli faili ja tee mulle siis esimese kvartali kokkuvõtte kuludest ja jaota siis kulud ära vastavalt enda olemusele. Claude hakkab sellega toimetama, küsib mult lisaküsimusi, millises formaadis ma tahan saada, kuidas on see olemus, kuidas neid jaotada, kas kõik kokku võtta või teha kuude kaupa. Ja kui tulemus on olemas, ma võib-olla näitan teile, et siis ta tegi mulle siia Exceli näite, et siin oli algselt minu küsimus, siin ta tegi mulle, vastas kõik ilusti ära ja ta paneb mulle siis selle valmis faili minu arvutisse. Kui ma võtan selle faili nüüd enda arvutist siit lahti, siis hüppab ta mulle siia aknasse
ja need 3 erinevas formaadis faili on siis ilusti mulle siia kokku toodud. Ja mul endal lihtsalt tekkis mõte, et ma võtan siit Claude'i uuesti paremalt lahti ja tahan küsida näiteks, et vaatame, kas tuleb välja, et anna mulle soovitusi, kuidas kulusid kokku hoida. Nii, siis ta vaatab neid faile, hakkab mõtlema selle peale, ta töötab need failid läbi ja ta kasutab siis enda parimat äranägemist, et mis võiks siis teha ja siis tuleb mulle kohe välja, et mida võiks siis teha. No, esimese sammuna näiteks, et välispartnerite arendustegevused, et ilmselt oleme liiga palju teenust väljaspoolt sisse ostnud, et võiksid üle vaadata, et kas kõiki need teenused on ikkagi vaja. Või tarkvaralitsentsid, et kas kõik need subscriptionid, mis me kasutame, kas need on ikkagi vajalikud, kas meil on vaja neid kasutada ja rakendada. Ja sa võid selle chatiga siin suhelda, küsida erinevaid küsimusi ja kui väga tahad, sa võid isegi teha sellest samast Excelist endale veebilehe, kus siis on sul filtrid, sinu ütleme see raamistik, et kõike seda on võimalik siis sättida teha. Et see baasinfo on Excel, aga nii-öelda visuaalne kuvand näiteks juhatusele on siis eraldi välja toodud. Meie enda praktiline kogemus on see, et mida kõike suudab ta teha, on uskumatu ja väga nagu võimas. Nüüd on enda mõte, peab hakkama harjuma, teistmoodi mõtlema, et kuidas see küsime. Meil oli lihtsalt naljakas juhus oli selle nende sama dataga, et meil tegelikult on päris sama Exceli data olemas, mille põhjal Evert tahtis teha näidet. See oli mõte, et oota, aga me ei saa ju päris datat näidata, et meil on sellist tammi datat vaja 300 inimesele näidata. Et kuidas teha, mina hakkasin nuputama, oota, mis me nüüd teeme, kuidas me teeme. Evert ütles, et kuule, aga laseme Cloudil ära teha selle. Ja siis ta lihtsalt palus Cloudil selle teha tammi dataks, ehk kõik need ettevõtte nimed ja numbrid ja kõik muutis niiviisi ära, et nagu data on olemas, aga ta on mitte midagi tähendav data. Et lihtsalt mulle meeldib see näide, kuidas oli selline meem, et kus inimesed mõtlevad, et kui on nagu vanasti lõigati vilja nagu vikati ja sirbiga, et siis nüüd see automaatika pool on see, et nüüd tuleb robot, kes hakkab lõikama selle sirbiga, siis tegelikult reaalsus on see, et mitte ei tule robot, kes lõikab sirbiga, vaid tuleb kombain sinna. Et see on nagu see võimalus, mida meil on võimalus täna teha ja see ei ole lihtsalt nagu selline nagu teoreetiline tore jutt, vaid see on väga praktiline asi, mis me järjest teeme, et lihtsalt meie enda finantsjuht, kes ei ole IT teadlik selles mõttes, et ta ei ole mingi arendaja ega midagi sellist. Tal oli üks hästi suur massiivne tabel, kus oli erinevate kulukontod ja ta ise õppis endale selle Claude'i asja niiviisi selgeks, et 6 tundi kulus tal selle asja peale, et see asi endale selgeks teha. Läbi erinevate videote, huvilistele me saame neid videosid ka jagada, siis 6 tunni pärast oli ta teinud sellest keerulisest suurest Exceli tabelist äpi. Et see oli minu jaoks väga muljetavaldav, ilma et ta oleks nagu IT-teadlik, seda tegi kõik talle Claude lihtsalt nagu suheldes. Nii et kui presentatsiooni jagame, kindlasti järelvaatamiseks ka oli küsimus. Nii et küsige, kommenteerige, pange like'i või midagi, et me näeme, et te olete siin olemas, et kas see on teie jaoks muljetavaldav või see on juba liiga lihtne teie jaoks, et liigume kiiremini edasi. et andke märku, et kas on nagu põnev ja kas on nagu selline, jah. Nii et Evert, jätkame. Ma vaatasin, kas Hannol oli siin küsimus, tõstis käe püsti võib-olla. Ei, ma arvan, et seal lähevad nupud sassi, et hästi tavaline on see, et see React ja see raise hand nupp on tavaliselt sassis. Ma arvan, kui Hannol on küsimus, siis küsi. Jah. Nii, samm number 2 näide, et kuidas siis enda downloads kausta, ehk siis alla laetud failide kausta korrastada enda arvutis. Ja valu on siis see, et kui sa arvutisse pidevalt tõmbad endale erinevaid faile, nad jäävad sulle sinna ühte kausta ja see on selline pudru ja kapsad ja kõik on laiali. Ja minu siis prompt GoWorkile oleks siis järgnev, et mine mul siis sellesse faili, kopeeri kõik need failid ja pane mulle siis see kausta ja kustuta duplikaadid. Et ma võtan korra võib-olla ingliskeelse näite copy paste, et läheks meil hetkel kiiremini, panen ta siia siis jooksma
ja mida ta siis teeb, on see, et mõte siis taustal on see, et sul on võimalik anda ka ligipääs siis enda arvutis olevatele failidele. Et turvalisuse kaalutlustel ma soovitaks teha siis eraldi faili, näiteks panetegi desktopile Claude'i testimine alguses, et ta võtaks siis ainult sellest konkreetsest failist ja seda infot, mis sa tahad, või kui ta ise genereerib faile, ta paneks siis sulle sinna ühte faili. Ja nüüd on siis hea näha, et küsib mult lisaküsimusi, mis ta teen duplicate failidega, eks ole. Ütlen, et panen need listi, kuidas sa tahad, et organiseeriksin. Ma ütleksin näiteks, et ma ei tea, paneme faili tüübi järgi ja mida teha siis, mida ma pole kasutanud väga ammu. Ütleme, et ma ei tea, jäta need rahule. Kus võiks olla, paneme sinna samma ja nüüd ta siis taustal teeb tööd ja üritab siis minu downloads seda folderit korda teha. Ma pean talle andma ligipääsu, et ta seda folderit saaks siis opereerida ja teha. Ja nüüd ta siis taustal töötab. Vaatan, kas mul on võimalik teile näidata seda faili enne. Jah, et see on siis minu see folder hetkel, kus mul on siis väga palju erinevaid faile ja dokumente ja siin ta siis seda taustal teeb ja toimetab ja opereerib. Ja see on praegu hästi lihtne selline prompt, mida ta võiks teha, aga tegelikult ta võib, sa võid lisareeglitele juurde anda, kui sa tead täpselt, kuidas sa mida teha tahad. Eks meil kõigil on kuskil selliseid failisüsteeme, mis on kogunenud tunnikusse, aga aega ei ole, et neid läbi käia ja siis sorteerida välja, et ta suudab nagu sul täpselt aru saada, mis on see dokumendi sisu ja need omavahel kokku viia, mitte ainult pealkirja, vaid et ta saab nagu dokumendi sisust ka aru ja siis ta paneb need asjad sul ilusti nii, nagu sina oled ta instruktaaži andnud. Ja see nagu see eriline asi selle juures ongi see, et ta toimetab reaalselt sinu arvutis ja teine, mida Evert pärast näitab, on see, et kuidas toimetab läbi sinu brauseri, nagu inimene läheb ja klikib ja teeb asju. Ma võib-olla jätangi ta siia taustale tööle, umbes nagu assistent töötaks sul ja tuleme siis tagasi näitama, mis ta siis valmis tegi. Jah, ja see on ka Claude'i üks erinevus võrreldes erinevate ChatGPT-dega oli see, et ChatGPT-le, kui sa aknast ära läksid, siis ta ei protsessi seisma, siis Claude'il ongi see, et ta võib rahulikult töötada ja sa võid panna näiteks 30 erinevat agenti enda taustal rahulikult toimetama ja sa ei pea ise seal olema, et sa võid teha ise teisi tööülesandeid samal ajal. Just nii, aga võtame järgmise näite, võtame Directo näite, et päris elu näide, ehk siis Directos on toodete lao info, nii-öelda stock list, mida tahaks jagada klientidele. Ettevõttel ei ole olemas siis e-poodi, kus seda kuvada või sellist portaali, et saadetakse siis ettevõtetele Exceli faile ja see on selline tüütu käsitöö, eriti kui sul on eri klientidel eri hinnad, sul on võib-olla veel lisaks reeglid, mida sa tahad, mille alusel sa tahad siis enda laokaupasid neile pakkuda. Ja reaalne case on siis selline, et ma ütlen siis selle nii-öelda Claude'ile, et võta siis Directost tänane toodete seis, vorminda see Excelisse, pane mulle OneDrive'i näiteks stocklist customer 1 või customer 2 ja kasuta siis minu reegleid, et seda kõike teha. Ja mida siis Cowork teeb, on see, et ta läheb siis läbi Chrome'i Directosse, otsib üles õige koha, võtab need õige info ja õiged failid ja uuendab siis OneDrive'is selle faili ära. Ehk siis see on sisendinfo, mis ma talle andsin, see on selline lühike väljavõte, aga sisuliselt on siin kirjas siis, et mis ma tahan teha, mis on siis Directo link, kus seda infot saada ja siis täpsed reeglid, et mis tulbast mida võtta, mida teha, kõik see loogika on siin sees. Mida see Claude hakkab siis tegema, on see, et ta avab teil Chrome'i akna. Siin on näha, et ta on siis Directos sees ja ta hakkab sulle ise taustal toimetama, ehk siis sa näed, kuhu ta klikib, mida ta teeb, kuidas ta vahetab siis näiteks kuupäeva ära, paneb tänase kuupäeva. Ta võib siit siis välja võtta selle CSV faili, ta võib ise skännida siit samast lehelt kogu informatsiooni ja siis selle info tõmmata täpselt nii, nagu sul on vaja. Ja taustad jälle jookseb, see võtab natukene aega, et see kõik oleks korrektne ja töötaks ja ta annab igat sammu sulle ka teada, et mitte lihtsalt ei tee asju, vaid ta täpselt ütleb, et nüüd ma teen seda, nüüd ma teen seda, nüüd ma teen seda ja sa näed reaalajas, et mis ta siis nagu teeb. Ja vahest mul on endal olnud väga sellised nii-öelda üllatunud momente, kuidas ta
teeb rohkem, kui ma ise teeks või arvaks. Või ta suudab isegi a la Chrome'i enda rakenduse ehitada sulle, sest sinu use case'il on seda vaja. Et selliseid asju tuleb ette. Ja siin on siis tulemus, ehk siis ta tegi mulle selle SharePointi faili, siin on mul need tooted, kirjeldused, hinnad, kogused ja kõik on uuendatud ja nüüd on siis küsimus, kuidas te seda kliendiga jagate, kas läheb see automaatselt kliendile või on teil läbi kuskilt muud moodi lahti. Nii, see oli siis Directo näide ja Directo puhul lihtsalt mõttena, et mida saab ka teha, on see, et sa võid õpetada talle Directo selgeks, et saad tekitada siis Claude'i selle Directo skill'i ja ma proovisin näitena teha, et kas sa oskad õppida, kuidas siis Directo töötab, et sisuliselt ta saab minna Directosse, võtta siis Directo wiki, teha see endale selgeks ja kui teil on eri küsimusi, siis saate võib-olla isegi kiiremini lahendada, kui peaks otse halduri poole pöörduma, et lihtsalt selline nagu mindset, et ta võib aidata teil taustale lahendada. Minu üks konkreetne näide oli see, et ma tahtsin näiteks massimpordiga tooteid siis lisada, aga mul ei olnud piisavalt õigusi ja siis ma ütlesin Claude'ile, et okei, mine siis pane käsitsi ühekaupa tooted sisse ja ta taustal pani mulle siis tooted ja info kõik sisse, nii nagu mul on vaja. Et ta saab väga opereerida ja teha. Aga siia võib-olla Evert, ma lisaks juurde, et see kõik, mida läbi brauserida teeb, see nõuab hästi palju tokenid, et see rahaliselt, et kui sa mõtled praegu seda, et sa teed nagu sellise nagu täisautomaatika, et ta nüüd nagu inimesena töötab, seal on kaks asja, mida teeb, et ta teeb ikkagi seda läbi brauserid, et ta teeb aeglasemalt kui inimene ja teiseks ta nõuab päris palju tokenid ehk lõpuks on see raha seal taga, et päris sellena see ei tööta praegu, et ma nüüd panengi tegema seda inimese tööd nüüd igapäevaselt niiviisi läbi selle brauseri, aga me jõuame sinna teise ossa meie selle tutvustusega, kus me räägime AmpWise'i lahendusest ja seal te näete juba konkreetsemalt sellist, kus on võimalik siis oluliselt inimeste töökoormust vähendada. Üks kommentaar Indreku näitele lisaks on see, et tegelikult on võimalik ka sellist sequence'i tekitada, et iga päev kindlal ajal mine teie tegevust. Et see on ka variant, kuidas sa saad teda nagu õpetada teha, et siis ta töötab taustal. Nii, aga korra toon näite siis selle downloads failiga, mis meil oli. Nüüd ta sai ilusti valmis, kõik need on ilusti ära kategoriseeritud. Kui ma võtangi välja siit oma näiteks Exceli failid, siis on kõik kokku pandud ja kõik on taustal tehtud. Et lihtsalt selline lihtne näide. Nii, Directost juba rääkisin. Nii, nüüd on selline asi nagu tahad teada, et mis seis on mul siis kindla kolleegiga, kuidas meil läheb ja me oleme suhelnud Teamsis, Outlookis, meil on erinevad koosolekute märkmed ja ma ütlen siis sellele Claude'ile, et mine siis minu erinevatesse rakendustesse ja too mulle siis tagasi info. Ma ütlen siis hetkel Eliisile, et mis on siis minu Eliisiga siis suhtlus Outlookis ja Teamsis ja kuna see on webinar, et ära siis konfidentsiaalset infot jaga ja ma panen ta siis taustal käima. Ja te võite siia panna ka eesti keeles, inglise keeles, et see keelel ei ole selles mõttes vahet, et ma hetkel olen lihtsalt ette valmistanud inglise keeles. Ja ta taustal, mida ta siis teeb, on see, et kuna mul on siis Outlook ühendatud, minu mail on ühendatud, kuna Teams on ühendatud, te võite ühendada veel erinevaid tarkvarasi, kui te näiteks enda koosolekuid salvestate ja teil on koosolek just transkribeeritud, siis ta võtab igalt poolt selle info kokku ja toob siis selle kokkuvõtte teile siia. Et näiteks juhtidel võib olla väga see, et nädala lõpus, kellel mida lubasin, mis oli kokkulepped, et ta saab sulle selle kõik info kokku tuua ja see on nagu ühes kohas koos. Ka seda, et päris tihti on see, et oota, kus ma rääkisin temaga, kas ma rääkisin Teamsist aga seda või ma rääkisin seda Outlookis, millises mailis see oli, et siis ma saan küsida, et kuule, et võta need kõik asjad kokku ja too kokku ja ma ise näengi seda, et siin ongi selline nagu mõttemaailma muutumine toimumas, et kus meil varem olidki nagu erinevad äpid olid a la Pipedrive, Outlook, Slack, Teams, kus sa siis jongleerisid mitmetes kohtades, ühed jutud olid ühes kohas, teised jutud teises kohas, et siis edaspidi hakkab see suhtlus käima nagu kõik siit poolt ja sul on võimalik siit poolt nagu anda ka nagu tegevusi, et näiteks, et minu enda näide oli see, et kuidas ma saan ütelda, et mine pane mulle kalendrisse kolmapäevaks kella 2
kolmeni näiteks Everetiga kohtumine ja kutsu Evert ka sinna koosolekule, et ta tekitab kalendrisse selle tegevuse ära. Et see kutse saatmine, seda ma veel ei ole kindel, aga kõik see on nagu tulemas praegu, aga igal juhul kalendrisse ta saab panna tegevusi sisse ja ta saab ka ette valmistada minu arust neid vastuseid kirjadele, et sul on nagu seal Outlookis kiri valmis ja sinu asi on nagu send panna, et need kogu aeg arenevad, järjest rohkem ta saab teha asju iseseisvalt ja oleneb ka see, et mis õigusi sa annad. Aga paljud asjad, mida me räägime, on siin sellised, mis tegelikult vajavad katsetamist ja õpetamist natuke juurde. Et kui need asjad on ära seadistatud, siis need asjad toimuvad väga lihtsasti, aga seal lõpupoole Evert räägib ka väikesest sellist seadistuskoolitusest personaalsest, et mida on võimalik pakkuda, aga neid asju, mida me praegu näitame teile, et see võib tunduda väga selline inglise keeles overwhelming, et ta tundub nagu liiga palju seda asja, aga meil on võimalus aidata teil siis samm-sammult panna need asjad enda ettevõttes tööle. Ja selle Indreku näitel üks näide oli veel hästi konkreetne use case eelmine nädal, et meil tuli uus töötaja, oli vaja talle arvuti saada. Samas oli info kuskil lepingus, mis on tema nimi, et infot, siis on IT-mees eraldi, siis on kuskil keegi, kes veel eraldi tellib seda, et saab anda sisendi Claude'ile, et minu lõpptulemus on see, et mul sellel töötajal oleks arvuti ja suhtle siis vastavate inimestega Teamsis, kirjuta neile vastuseid ja tule ainult minu juurde tagasi siis, kui mul info on olemas. Ehk siis ta võib reaalselt sinu eest kirjutada Teamsis lahendusi, kui see info on piisav, et siis liigud edasi. Et ta saab ka nagu taustal teha nii, et sa ei saa aru, et ma olen isegi saanud niimoodi nii-öelda pette, et... Aga see on natuke nagu selles mõttes nagu next level, neid asju on võimalik teha, aga praegu on neid madala seisuvaid õunu, kus teil on nagu võimalik oma efektiivsust nagu oluliselt kasvatada palju rohkem. Aga sinna nagu liikuda kindlasti saab. Ja siin oli vahepeal küsimus, et mis on võimekus Microsofti Copiloti ja Cloudiga, et siis vastus on see, et Cloud on oluliselt võimsam ja täna Copilot siis hakkab järjest võtma Cloudi endale taustale lahenduseks nagu kasutusele. Et Microsoft on praegu jäänud maha sellest asjast, aga just täna lugesin uudist, tuli välja, et teatud otse Excelis võimekused on nüüd nagu tekkinud sinna juurde. Et seda peab veel testima, kuidas see Copilot päriselt Microsoftil töötab seal sellepärast, et varasemalt oli ka, et kuigi tema kasutas näiteks seda OpenAI mootorit taustal, siis ikkagist see OpenAI ChatGPT oli oluliselt targem kui Microsoft Copilot, aga nüüd nad võtavad selle Claude'i endale veel sinna lisaks kasutusele, et seda peab natuke võrdlema, aga meie tänane kogemus on ikkagist, et see Claude on palju suuremate võimalustega ja palju erilisemaid asju saab teha seal. Et see on next level täna. Nii, näide number 5, koosolekud. Kõigil on palju koosolekuid, kes mida rääkis, kus kõik info on. Valu on see, et puudub kokkuvõte, puudub tegevuskava, puuduvad sellised action itemid, kes mida teeb. Ja minu lihtne siis näide on see, et eile oli meil DigiWise'iga koosolek ja uuenda siis esiteks võtta info kokku ja uuenda siis Pipedrive'is info siis õige selle miitingu all. Ja mida ta siis Cowork teeb, on see, et ta võtab siis selle miitingu kokku. Siin taustal on veel erinevaid tarkvarasi võimalik kasutada, kes sul siis seda miitingut nii-öelda tuvastab. Ma olen ka väga palju erinevaid lahendusi katsetanud, aga me oleme leidnud tarkvarasi, mis kuskil hakkas kajama. Keegi pani mikrofoni järgi praegu, et vaat. Äkki leiad Indrek üles. Et on nüüd tekkinud ka sellised lahendused, mis eesti keeles saavad aru, mis on väga super ja suudavad eesti keeles ilusti teha kokkuvõtteid ja tegevusi. Ja siin on siis näide, kus siis koosolek võeti kokku, loodi kindlad siis tegevuskava, kes mida võiks teha. Sa võid ka öelda ette, et kuidas see koosolek kokku võtta. Kui me räägime näiteks müügist, et müügis on kindlad parameetrid, mida sa tahad siis koju tuua, näiteks ettevõtte suurus, kes on otsustajad ja nii edasi. Kui sul on teist tüüpi koosolekut, sa tahad sinna reeglid luua, aga sisuliselt saab selle info kokku võtta ja ta loob sellest siis selle
nii-öelda sisu ja kui see on tehtud, siis on võimalik sul see info sisestada ka Pipedrive'i kindla siis miitingu alla või sõltub, mis CRM-i te kasutate ja saab teha ka nii-öelda tegevuskava ja follow-up, et kõik seda on võimalik siis panna tööle taustal. Ma korraks siis selle alguse osa veel kordan üle, et kuidas siis juhtub, et põhimõtteliselt sul on võimalik siis tarkvara kutsuda enda kas Teamsi koosolekule või siis lihtsalt sul on telefon laua peal ja ta taustal lindistab seda ja kuulab nii-öelda kuulab seda vestlust ja kui see vestlus on lõppenud, siis ta tekitab sellest transkripti ehk kõik selle jutu muudab tekstiks ja sellest ta teeb ise automaatselt sellise korraliku kokkuvõtte ja tekitab sealt sulle taskid, mis oli jutu sees kokku lepitud, et näiteks kui mina ütlen Evertile, et palun tee teisipäevaks ära see tegevus, siis ta korjab selle ülesse ja paneb Everetile selle taskiks üles või lihtsalt nagu sellesse kokkuvõttesse taskina, et ütleb, et Evert peaks tegema sellist asja. Sa saad ise otsustada, kas kustutad selle ära või jätad, aga erinevad kliendi kohtumised, erinevad enda meeskonnasisesed kohtumised, kus sa pärast mõtled, oota, mis me rääkisime, kuidas me kokku leppisime, kes mida rääkis, et see on kõik nagu ära automatiseeritud ja mida Evert siin praegu nagu taustal näitas, oli see, et üks on see tööriist, mis kuulab ja me oleme avastanud siis tööriista, kes saab aru ka väga hästi eesti keelest. See näiteks ma võin öelda praegu veel Claude'ile ei saa anda häälkäsklusi, et mulle endale meeldinud mitte kirjutada nendele AI-dele, et mis ma tahan, vaid ma räägin nagu häälsõnumi, et selles näiteks on see ChatGPT on parem, et tema saab eesti keelest aru, aga Claude'ile tuleb rääkida inglise keeles, kirjutada saab eesti keeles, aga siis see eraldi tarkvara, millest me räägime, see siis vaheolemiskeeles on see läti või leedu keeles, eesti keeles, ta saab kõigest aru, transkribeerib ära ja teeb sulle ka see minutes of the meeting nagu, et selle kokkuvõtte ja ta on väga-väga heal tasemel selles. Just, väga-väga hea point jah. Nii. Ja üks asi on veel hästi tähtis, et on ka väga palju koosolekuid, kus sul sa ei taha Teamsis teha, sul on füüsilised koosolekud, et on võimalik ka panna lihtsalt telefon laua peale ja see AI siis tuvastab ära, et mitu osalejat oli, nii-öelda mis nii-öelda erinevate hääletoonide järgi ja sa saad hiljem siis süsteemis öelda, et ma ei tea, Mart rääkis seda, Peeter rääkis seda ja ta siis seob selle ilusti ära, et sisuliselt mobiiliäpist saad samamoodi panna laua peale käima 2 klikiga ja teeb samat asja, et on nii füüsiliselt kui ka Teamsis. Nii, see on jah, selline lihtsalt võib-olla out of the box näide, kiirelt boksen üle, aga siin on väga palju ka naisterahvaid, kellele võib meeldida Fusion Pilates. Minu enda use case on see, et mul on väike beebi kodus, kellega naine tahab käia temaga beebitrennis. MyFitnessis on see probleem, et kui sa sinna lähed, siis on alati need ära book-itud kõik kalendris ja järjekord on pikk ja raske on saada. Ja minu loogika oli siis see, et mine MyFitnessi lehele, kontrolli iga 5 minuti tagant, kas trenn on avanenud, kui on, broneeri mind sinna ära ja Claude siis läheb MyFitnessi lehele, kontrollib seda ja bookib ära, kui ma kohti. Siis on ta väga lihtne, ütlen, et kuhu minna, mida teha, mis on siis need trennid, mida ma otsin, näiteks siin beebi ujumine või beebi fitness ja siis ta taustal ütleb, et mida ta siis tegema hakkab, kuidas ta seda teeb ja sisuliselt sul tuleb lihtsalt siis automaatselt taustal ära registreeritud lahendus. Nii et kui oled Fusion Pilatese fänn, siis võib-olla see aitab sind, et kuidas trenni lõpuks jõuda. Nii, ja veel üks viimane näide, selline nädala kokkuvõte reedel kell 5, et mis ma seda tegin, mis ma lubasin, kuhu aega läks, kuhu aru anda, et siis sa võid minna samamoodi jälle Coworki, ütled, et tõmba info kokku, kõik erinevad kanalid ja siis ta tõmbab selle info kokku, küsib sult veel lisaks, et kas sa tahad pikka kokkuvõtet, lühikest kokkuvõtet, mida me seal välja toome, kas võidud, kaotused, millele tähelepanu pöörata, teeb selle sulle ilusti ära. Et minu päris use case on see, et mul on nii Teamsis, Outlookis, Slackis, Jiras, igal pool on väga palju task'e, väga palju on vaja korraga teha ja see aitab mul väga hästi hoida nii-öelda, esiteks tekib vähem stressi ja teiseks on see, et sul on asi kontrolli all, et see asi ei lähe käest ära. Just, võib-olla siin on see sama näide, et kuna väga palju raamatupidamise ettevõtteid ka kindlasti siin olemas, et siis nemad ju toimetavad hästi mitmete ettevõtetega ja seal on samamoodi see, kellelgi tuli nüüd jälle siis, et mute'i ennast ära, kui sa oled.
et siis samamoodi, et sul on nagu mitme ettevõttega, et sa saadki paluda, et palun tee mulle iga ettevõttega, et kas kõik asjad sai vastatud, mis ma vastasin, et sul on selline nagu raport endal olemas, et mis toimub. Ja siin oli ka IT-ettevõttel, et ma olen ise nii-öelda tootejuhina ka Jirat päris palju rakendanud selle osas, et sa saad taustal päris hästi seda siduda, ka stand-up'ide kokkuvõtteid ilusti panna sinna kokku ja nii-öelda uuendada staatusi ja nii edasi, et väga hästi nagu aitab, et next level tootejuhtimine. Aga sul oli Slack oli see, kus oli vaja neid setting uid on hästi raske panna ja sa nagu paari promptiga tegi ära asjad, jah? Ei, Slackis on okei, pigem Jiras on mõned piirangus. Jiras oli jah, et Jiras sa saad ka nagu neid vaateid ja nii-öelda tag'e ja kõike muid asju seal läbi nende komandide anda. Just. Nii, just. Ja siin oli see näide, mis ma rääkisin, mida kirjutada. Jah, kui pikk kiri saata, mis on see põhifookus, mida tegin, kõik blokaadid edasi. Ja siin on selline siis kokkuvõte, et mõne näitega erinevad kategooriad, e-postid, chatid, programmid, kalendrid, failid, et sul on võimalik kõiki neid siis siduda, kasutada, infot saata, infot tõmmata ja see maailm on hästi lai, et mõtle ainult, mis sul probleem on, neid probleeme on võimalik juba AI-ga lahendada. Ja see lahendus, selline agentlik, nad kutsuvad seda agentlik lahenduseks, tuli välja tegelikult selle aasta veebruari alguses ja ta on selle ajaga tohutult arenenud ja see, mida me täna räägime võimekustest, ma usun, et kuu-kahe pärast on see jälle veel võimsam, veel laiemalt, et see liigub praegu väga suure kiirusega edasi, mis on meie jaoks ju positiivne kõigi jaoks, et me saame oma tööd lihtsamini, paremini, kiiremini teha. Just, aga see oli nüüd esimene tükk Claude'ist. Nüüd osa 2 ma räägin siis meie enda tarkvarast, mis on Ampwise AI. See tarkvara sünnilugu on selline, et me ise olime kaubandusettevõte ja me nägime, et kui me soovime ettevõttet kasvatada, siis ainuke variant on see, kui me inimesi juurde värbame, see on lisakulu. Ja kuna AI revolutsioon oli toimumas, siis me mõtlesime, et kas AI-d on võimalik rakendada sellise tüütu käsitöö vähendamiseks, et informatsiooni e-mailist sisestada siis Directosse ja leidsime lahenduse, arendasime valmis, oleme seda ilusti kasutanud circa 2 aastat ja nüüd siis eelmise aasta lõpus tegime otsuse, et kuna meid aitas, võiks ka teisi ettevõtteid aidata ja selle aasta alguses on siis ettevõtted tulnud järjest peale ja hakanud Ampwise'i kasutama. Ja see aitab siis nii ostus kui ka müügis ja ma siis kohe näitan, et kus ta siis täpselt nagu aitab. Ma ütlen omalt poolt siia alustuseks seda, et siin tekib ju küsimus, et nüüd rääkisime sellest Claude'ist ja teeb kõik imeasju ja ise suudab kõik ära teha, et miks meil seda Ampwise'i veel siia vahele on vaja, et ju loogiline küsimus. Aga reaalsus on see, et mida tuleb olla ikkagist täna, kuna asjad on uued, olla valvas ja ettevaatlik on see, et mida sa lubad sellel AI-l päriselt teha, näiteks see, mis me siin Directo näite tõime, et kuskil see Claude käis tegemas, siis seda me oleme tegelikult ikkagist lasknud teha ainult demokeskkonnas. Et me täna nagu sellest päris keskkonda enda ligi ei lase ja see Ampwise'i tööriist on ka üles ehitatud niiviisi, et me laseme AI-l, me kutsume seda black box'iks, et me laseme temal toimetada sellises piiratud kohas, ehk ta tuvastab need dokumendid ja ta saab aru sellest sisust, aga kui ta on selle ära nii-öelda aru saanud, mis see sisu on, et me oleme teda ära kasutanud, milleks meil vaja on, siis edasi on kõik algoritmiline, tavaline nagu programmid kirjutada, nagu Directogi on kirjutatud, et kõik see läbi API-de, mis liigub info nüüd Directo vahel ja kui me küsime infot Directost, et seal me AI-d ei lase nagu möllama, et see on väga oluline koht, mida jälgida ja teine asi, mis on ka see, et tegelikult saada sellist stabiilsust, korrektsust ja järjepidevat tulemust. See on ka sama asi, et sa võid teha mingeid asju, nagu me näitame, et väga palju asju saab automatiseerida, ise jälgid, vaatad, ta teeb tabelit korda, et seal ei ole nagu midagi hullu, aga kui ta läheb nagu suuri andmemahte muutma, pärima, tegema sinu raamatupidamisest tarkvarast, et see on koht, millega peab olema valvas ja teine asi, see Claude'i tegevus, et ta samat operatsiooni teeks ära, läheb tegelikult kalliks maksma, et ta rahaliselt tegelikult, et kui sa ehitad sarnase asja
ülesse, päris sarnast asja tegelikult isegi on täna veel võimatu ehitada ülesse, aga ütleme, et kui sa ehitad selle sealt üles natuke targemalt, siis ta tegelikult on päris kallis seda, et ta on rahaliselt kallim kui see, mida meie täna lahenduselt pakume. Just. Ja, Aga väga hea kommentaar, jah. Nii, ehk siis me seome kirjad, e-kirjad ja majandustarkvara. Nüüd see probleem, ma olen rääkinud erinevate kaubandusettevõtetega, tootjatega, et on olemas edilahendusi, mis on väga head, kui need toimivad. Tihtilugu nad toimivad just nimelt ka riigisiseselt. Siin, mis ma olen kogenud, on see, et on tekkinud probleeme näiteks väliste tarnijatega, et paljud tarnijad, ma ei tea, näiteks Itaaliast, nad ei soovi luua edilahendusi, sest see on lisakulu, lisaarendus, kui süsteemid muutuvad, et tänu sellele nad saadavad ikkagi e-kirju, et seal tekib piiranguid. Lisaks on ehitatud e-poode, et kliente suunata e-poodi ostma, aga me oleme näinud, et samamoodi isegi kui miljoneid investeeritakse turundusse ja tegemisse, siis e-pood ikkagi sealt üle 25% on raske liikuda, et seda kasutataks. Loodame, et see suund kasvab, aga minu jutu point on siis see, et enamus tehinguid ikkagi B2B äris on e-kirja teel, nii ostus kui ka müügis, eriti just kui on suuremad tehingud. Ja need e-kirjad võivad olla väga erineva kujuga, seal võib olla teksti kujul, PDF-i kujul, Exceli kujul, mitu Excelit, mitu PDF-i ühes kirjas. See on selline hästi segane maailm ja meie lahendus on võimalik tegelikult sellest segadusest tekitada selgus ja panna ilusti selle majandustarkvarasse. Ja mis on siis veel see probleem, mida siis AI üldiselt aitab lahendada ja mida ka meie aitame lahendada, on see, et kui ettevõte kasvab, et ei pea alati juurde värbama, vaid on võimalik siis tööjõukulud saada kontrolli alla. Ja me oleme näinud, et circa 4-5 inimese töö on võimalik siis ära teha AI poolt. Et konkreetne näide oli ühe kliendiga, kes varem tegi tellimust sisestas direktorisse 7 minutit, siis ämpoodiga läks tal 30 sekundi. Et see kiirus on tõesti kordades kiirem ja suurem. Et me mitte ei võta inimestelt tööd ära, vaid me anname inimestele võimekust juurde. Et see üks inimene suudab teha, siis oleneb sellest töömahust, on ju, et kas ta on 2 inimese töö või 4 või 5 inimese töö. Oleme näinud ka sellist 10-kordset kodajat seal juures. Et jah. Just. Ja kuidas siis täna enamasti toimub, et kui sul tuleb e-kiri, näiteks Gmaili teel või Outlooki, tuleb sinna päringuid, tellimusi, ostutellimuste kinnitusi, kaubaarveid, et teha laosissetulekut, siis mida inimene teeb? Ta võtab selle info, ta kontrollib rida haaval, tootekood, kogus, kas on õige tarnija, loodetavasti kõik on hästi, vahest ta ka eksib ja sisestab selle info siis direktosse. Ja ajakulu võib olla seal 3 minutit, mõne lao sissetulekuga võib olla kuni 30 minutit, kui on näiteks mitu erinevat kaubaarvet, kus on mitme erineva ostutellimuse info, siis see on väga suur kaotatud aeg ja just sellise tüütu tegevusega inimesed siis tegelevad igapäevaselt. Nüüd, mida siis meie rakendus teeb, et esimese sammuna me hakkame tuvastama e-kirjadest informatsiooni ja sisu. Me oleme ehitanud siis Outlooki rakenduse, me oleme ehitanud Gmaili rakenduse ja me siis skännime siis igat mailboxi, mis on siis ettevõtte poolt määratud, mida see AI peaks siis lugema ja sealt seest hakkame tuvastama siis päringuid, tellimusi, ostutellimuste kinnitusi, kõike seda, mida on vaja. Nii Excelis, PDF-is kui ka tekstis. Mina lisaks veel siit seda, et me oleme teinud selle süsteemi selliselt, et tegelikult sina ei pea enda tavapärast käitumismustrit muutma. Inimesed ju töötavad täna Outlookis või Gmailis anyway. Me oleme toonud need asjad otse sinna, seal on otse nupud, mis avavad korraks vaheakna, sa ei pea kuskile programmi eraldi minema kolima tööga ja sealt otse avab kohe edasi ERP-i. Nii et tegelikult me oleme teinud selle täpselt sellised sammud, nagu te olete teinud, aga me lihtsalt kiirendame neid asju oluliselt. Me aitame töö ära teha ja et midagi tahtsin veel öelda, aga praegu läks korraks meelest ära. Ja ma tahtsingi seda öelda, et kui meie lahenduse kasutusele võtate, et te saate ikkagist vajadusel teha ka vanaviisi. Et kui selgub, et mingil põhjusel
mingi asi ei ole nii või teil on mingi väga eri case, mida teha, siis meie see tööriist aitab teil tuvastada ja sisestada seda infot ja kontrollida infot, aga kui teil on vaja, siis mitte midagi ei lähe protsessis katki, et ei pea nüüd kolima oma kogu selle süsteemiga meie kuskile programmi, mida väga paljud tarkvarad nõuavad. Ja sa võid rahulikult minna ja teha samamoodi, käsitsi sisse, avad lihtsalt direkt, omad asjad seal üles ja lahendad ära. Et jah, et see, mis Indrek mainis, et su töö flow ei muutu sisuliselt, et see on hästi suur nagu boonus, et see ei pea kuskil eraldi keskkonnas käima. Ja sisuliselt see flow ongi siis kõigepealt tuvastame, siis inimene kontrollib ja viimane samm on see, et saadad selle direktosse. Taustal lihtsalt infoks teile tehnilise poole pealt, kuidas see töötab, on see, et jah, me siis skännime kindlad emaile. Me teeme seose Directoga, et meil on loodud siis XML ja API liidesed, ehk siis me teame, mis on need artiklid, mida te müüte või ostate, kes on kliendid, kes on tarnijad, millised on ostutellimused, millised on laosissetulekud ja kogu see taustainfo on siis väga vajalik selle jaoks, et AI panna siis targalt tööle. Kui see info on meil olemas, siis me teame, et kui see email tuleb, et mis need tooted seal sees on, kas on siin enda artikkel või sul võib olla näiteks hanki artikkel või võib-olla polegi artiklit, on lihtsalt kirjelduse järgi, et kõike seda me siis taustal teame. Ja kui see info on meil olemas, siis meie sisestame müügis siis päringuid ja siis tellimusi. Ehk siis pakkumised ja tellimused lähevad müügi poolt otse Directosse ja ostu poole peal siis aitame teha ostutellimuste kinnitusi ja laosissetulekuid. Et need sellised neli konkreetset siis kasutusvaldkonda. Ja... Et me ei ole sarnaselt, nagu te teate, niisugused envoice'id ja sellised lihtsad parsing tööriistad, et kus tuleb lihtsalt see dokument, mis tuli, kogu täiega lükatakse lihtsalt sul Directosse ja siis sa hakkad ise seal neid asju vaatama, et kas läks nagu pihta või läinud pihta. Et siis meil on ikka see, et me võtame ka selle info, mis peaks tulema ja kuidas peaks tulema, me võrdleme seda infot, me kontrollime seda ja siis peale seda alles täidame selle herbis ära siis. Just. Nii, sellest juba rääkisin, meil on Microsofti rakendus olemas, sa võid selle juba täna alla tõmmata, aga see, et see tööle läheks, siis sa pead meiega ühendust võtma ja siis saame luua konto ja saate proovida. Nii, aga ma näitan teile nüüd siis laivis, kuidas see tarkvara toimib, et teooria on huvitav, aga ma arvan, et laivis on veel huvitavam näha, et kuidas seda reaalselt siis käima panna. Ma olen selle demo jaoks teinud siia mõned näited, et kui siis esimene asi, mida sa näed, on see, et kui tava mailbox'is on sul siis tavalised kirjad, aga ei ole kategooriad, siis meie esimese asjana kategoriseerime ära näiteks müügi puhul need müügikirjad. Me saame aru, kas tegemist on päringuga, kas tegemist on tellimisega. Me teame Directos, kes on selle kliendi objekt, ehk siis see müügimees. Me teame, kas see meigimail on saadetud Directosse, ehk siis completed või see on alles vaja üle vaadata. Et nüüd teine asi, mis sulle tekib Outlooki, on siis selle Numpasi rakendus. See nupp tekib siia või siia, et see töötab nii brauseri Outlookis kui ka siis sinu desktopi Outlookis, et kahtepidi. Ja lihtne näide, et klient saadab sulle hinnapäringu, et palun saada hind ja tarneaeg erinevatele tootekoodidele, erinevatele kogustele. Nüüd, kui ma vajutan siit Sampasi nuppu, siis mis ta teeb, on see, et ta skännib selle info sisse ja ta viib siis kokku Directos olevad tootekoodid selle kliendi päringuga. Ehk siis esimese asjana ta saab aru, et ahah, Evertin on siin mingi Moreku näide, et see on demo klient, et siis me tuvastame ära selle kliendi domeeni järgi, kes on see saatja, kes on see kontaktisik. Me tuvastame ära, kas see on päring või tellimus. Kui siin oleks delivery aeg, ma pärast näitan, siis ta tuvastab selle ära. Ja ka kliendi referentsi, kui see on olemas. Ja siin on siis lihtne näide, kõik need tooted on tuvastatud, brändid, nimetused, kogused. Ja kui kõik see on korrektne, siis ma vajutan siit alt paremat nuppu Send to ERP, ehk siis siit ta saadab selle Directosse. Ja nüüd ta siis taustal loob Directos siis selle pakkumise ja võtab siis kõik need tooted siit kaasa. Logime siit sisse korra. Ja plaks sekundiga kõik need tooted on sisestatud, kogused on sisestatud, see kirjainfo on siin olemas ja kõik on sinu eest ette tehtud. Ja kõik need hinnad, kui sul oleks kliendi hinnavalem, tuleksid siit ilusti kaasa.
ja noh, lihtne näide on, et tava, mis me oleme näinud, inimene võtab copy paste, sisestab, et hetkel on lihtne, on 4 toodet, kujutad ette, kui sul on 10 toodet või 100 toodet, siis on mega aja maht ja töö, et see kõik ära teha ja kõik me teeme selle sinu eest ära. Ja siin, ma ei tea, kas Evert räägid seda päraspoole, aga mis siin praegu näitas, oli see, et see oli nagu lihtne näide, siin olidki koodid meil päringus. Ma näitan neile kohe. Aga näitad jah? Ma tegin nüüd ka natuke keerulisemad näited, et kui klient küsib, et näiteks mis hinnaga saate pakkuda, siin on tootekood, siin on tegelikult see tarnija kood ja siin on grillisüsi, et siin on selline nagu description, eks ole, et ei ole kindlat tootekoodi. Nüüd, kui ma vajutan Ampwise'i nupu peale, siis me tuvastame ära, et ahah, esimene on see põhitootekood, siin on Woogi täidis, Kiilto Pro, 4 tükki. Nüüd teine toode on, klient on küsinud siis enda koodi, aga tegelikult sinu süsteemis on sinu enda kindel ERP-i siis kood. Et me siis viime kokku, et mis on siis see sinu põhikood, mida sisestada. Eks me teame taustal kõiki erinevaid koodivariante, mis sul Directos on kirjas, sõltub, kas on siis hanki artikli all või sul on lisaväljad või kirjelduses, siis me teame kõike seda. Ja kolmas näide on nüüd 2 vahel, et kui klient küsib grillisüsi, 2 tükki, pole kindlat koodi, siis sina inimesena saad tegelikult valida, et kas ta tahab nüüd seda Grillepi sütt või ta tahab Redcati süpp. Et sa saad selle valiku tema eest ära teha. Ja me tegelikult ka õpetame, et kui klient on harjunud küsima, et soovin näiteks lepa sütt, et siis ta jätab meelde, et selle kliendi puhul, kui ta küsib seda sütt, siis talle pakku see lepasöe siis tootekood. Et see jääb ilusti külge. Ja siin ma saan inimesena valiku ära teha. Siis on juba AI valinud selle ära, et praegu näide, kus AI valinud ära, aga kui tal oleks näiteks siia pannud grillsüsi 50 liitrit, siis ta oleks selle juba valiku ära teinud. Ja jah. Ja see tundub väga lihtne siin, aga tegelikult taustal on päris palju teadmist, et see toimiks, et ta leiaks neid tooted, et ta ei annaks sulle kogu Directo baasi seal ette, et seal on päris palju vaeva neid, et see nagu toimiks ka. Ja siis ongi erinevad näited, et tootekoodi match, hankeartikli match, kirjelduse match, et siin tekivad erinevad tüüpi matchid, mida saab siis valida. Nüüd ma toon ühe näite PDF-iga, et kindlasti tuleb teil ka PDF ordereid, kus klient saadab siis tellimuse, kus on siis tooted, hind, kogus ja hind. Siin töötab samamoodi, kui ma vajutan siis Ampwise'i nuppu, logib siis siia sisse ja siis siin on juba ka target price välja toodud. Ehk siis kõik need tooted tuvastati ilusti PDF-ist ära, kõik need kogused, kõik need hinnad ja kui peaks tekkima olukord näiteks, et teil on hinnavalemis kliendile antud üks hind, aga siin on klient ostab hoopis teise hinnaga, no lihtne näide, et teil on hinnakiri muutunud, klient ostab endiselt vana hinnaga, siis me toome selle ilusti punasega välja ja ütleme, et kuule, et see kliendile hind on muutunud, et sa pead talle teada andma, et see ei ole enam päris see. Klient on siin küsinud mul all ka, et mis on delivery aeg, mida ta eeldab, selle me korjame siit ilusti ülesse, mis on see kliendi tellimuse number, selle korjame ülesse ja kui kõik see tuvastus on tehtud, siis ma vajutan siit paremalt jälle send to ERP ja siis kogu see tellimus siis saadetakse Directosse. Ehk siis taustal me loome selle tellimuse, sisestame tooted, sisestame selle manuse, sisestame siis lähte kuupäeva, tellimuse numbri ja kõik see jõuab ilusti ühe klikiga Directosse. Et väga lihtne ja kiire. Ja siin saad edasi teha kõik täpselt nii, nagu sa vanasti tegid, et siin me kätt kuskil ette ei pane. Ja lihtsalt näitena, et suudame aru saada ka Exceli faile, et kui saadetakse Excel, ilusti loeme selle Exceli sisse, pole mingit küsimust. Me ka tegelikult õpetame seda AI-d, et kui peaks olema tõesti, et AI sai valesti aru, siis siin all on variant, et öelda, et AI ei olnud täpne, sa vajutad siia no ja saad talle öelda, et näe, et tegelikult sa võiks käituda selliselt. Meil on võimalik ka panna klientide ja tarnijate põhiselt reegleid, et kui see klient või tarnija ütleb mulle nii või küsib niimoodi, et siis on talle see kehtiv reegel. Et on võimalik ka sellist custom lahendust luua. Nii, ja viimane võib-olla näide on see, et klient soovib tellida siin konkreetset toodet, eeldatav tarneaeg, võtan selle jällegi lahti, siis me ilusti tuvastame selle toote ära ja ma tegelikult taustal tean, et tegemist on retsepti tootega. Nüüd, kui ma võtan siit send to ERP, siis me saadame selle toote Directosse ja Directos on teada, et selle retsepti all on siis kindlad tooted ja me saame selle ilusti ka lahti lüüa. Et töötab nagu ka selliste võib-olla keerulisemate case'ide puhul, kus me saame selle kõik välja võtta. Nii, et see oli müügipool, ehk siis
minu jutt on tore, aga võib-olla saame kuulata ka nii-öelda päriselu näidet inimese poolt, kes on kasutanud seda, et meil tuleb nüüd siin Urmet kohe rääkima. Urmet on siis Morecus müügijuht. Nemad alustasid kasutamist siin, see oli kuskil veebruaris-märtsis. Alguses me panime sihikud paika, tegime tooteid korda ja saame küll jagada, et kuidas tema kogemus on olnud ja vaatame. Urmet seal kirjutas, et tal on praegu internetiga mingi teema, et ta liitub, et me võime praegu veel paar sõna teistel asjadel rääkida, kuni ta siis nagu meil liitub. Siin oli vahepeal ka küsimus, et kas ta suudab nagu sünonüümidega aru saada, et jah, et ta on, me oleme üles ehitanud selle AI semaatilise nagu otsingu, et sarnaselt nagu OpenAI, et kui sa küsid natukene segaselt, ütled, et mul on vaja valgustit, aga sinul on see süsteemis lambina kirjas, et siis ta saab sellest aru või et ütled, et sul on vaja, ütleb, et tema soovib tellida põrsast, aga et siis ta saab sellest ka aru ja need ei pea üldse olema kuidagi ühes järjekorras või et võivad olla täitsa erinevalt, et see on see nagu see tark AI otsingu teema, et kui siiamaani on olnud vaja, et sul on see inimene seal vahel, kes siis mõistab, millist toodet sealt. Ma ei tea, kas see on minul või Indrekul kuidagi jääb aeglasemaks see Indreku jutt. Linnas on sinna pika tööl teavad, mida selle taga mõeldakse, siis täna selle kuidas sa näed, on Urmet tulnud või veel ei ole tulnud? Ma ei näe veel Urmetit. Ma kutsun ta äkki sisse või? Kas minu netiga on ka probleeme? See natukene tõksub, jah. Võib-olla saate kirjutada. Tal on mingi netiga probleeme. Aga Evert, jätka sina seniks, kuni ta tuleb, et ärme testa, et just. Ja mul hakib ka, tuli siin jutt, et siis aga lähme Evert saab võtta üle. Lähme edasi ostuga. Ost on väga suur tükk, väga palju inimesi teevad seal endiselt käsitööd ja ma näitan siis, kuidas me saame ostus aidata. Nüüd ostu jaoks ma olen siin tema jaoks teinud ühe sellise mailboxi, kus on siis erinevad, esiteks on ostutellimuste kinnitused. Et taustal olen ma siis Directos loonud ostutellimuse ja ma ootan nüüd tarnijalt, et tema siis kinnitas mul ära ostutellimus, selle, mis ma olen ostnud. Ja siin on siis esimese asjana, mis sa näed, on see, et me kõigepealt toome protsendi välja. Et ideaalis sa tahad, et kõik sinu ostutellimuste kinnitused oleksid 100% täpsed. Ja siin esimese näite puhul on siis olemas. Kui ma vajutan Ampvisi nupu peale, siis ta suunab mind edasi kontrolli. See on nüüd selline lihtne näide, kus ostutellimuse kinnitus oli üks ühele sama, mis ma siis ostsin. Ja siin siis tuvastame lisaks hinnale ka veel tarneaja info, et see tarneaeg võib olla kirjutatud sul kuupäev, võib olla 3 päeva, võib olla mitu nädalat, et selle me tuvastame ilusti ära. Ja kui see info on kõik ilusti kontrollitud ja tehtud, siis ma vajutan siit alt paremalt Send to ERP ja selle me saadame siis Directosse ja Directosse siis sisuliselt jõuabki selle ostutellimuse kinnitus, jõuavad need kogu see info, mis on vajalik, manused ja nii edasi ja kõik see on siis ilusti võetud. Nüüd ma arvan, et selline päris case, kus see võib olla väga vajalik, võib olla sellised erisused, et kui nüüd ostutellimusel on midagi valesti sellel kinnitusel. Nüüd, kui ma teen selle ostutellimuse kinnituse lahti, siis siin on nüüd kohe näha, et mina näiteks tellisin hinnaga 39 €, aga kinnitati hinnaga 50,5 €. Või minu kogus on 1500 tükki, aga tema kinnitas hoopis 1000 tükki. Ja samamoodi, kui näiteks hankija kinnitab mulle rohkem tooteid, kui ma ostsin, või mõned tooted on puudu, et kõik sellised erisused me toome välja ja tegelikult on võimalik sul kasutajana siis ka ise teha otsus, et kas sa tahad siis enda ostutellimust Directos uuendada ja kõik selle override'ida, ära muuta, või sa suhtled tarnijaga ja ütled, et ma tahan ikkagi konkreetset kinnitust minu ostutellimusele ja saada mulle siis uus kinnitus.
ja see aitab siis jällegi vähendada tegelikult probleeme, mis võivad hiljem tekkida ka raamatupidamise poole pealt, et kui oli kinnitatud valesti, siis arve tuleb ka valesti ja võib seda rada järjest jätkata. Ja kui siit on tehtud kõik, saadad selle jälle Directosse ja Directos on info nagu olemas. Ja ostutellimuse kinnitustega ongi, et paljud ettevõtted ei kasuta, ma tean neid kinnitusi, sest see on väga tülikas töö ja ei taheta teha, et tehakse ainult arve, aga tegelikult on võimalik ka ostutellimuste otsa ja seda kvaliteeti selles otsas juba kasvatada. Just nimelt sellega delivery aja osas ja selle sisestamise osas, et kõik see info oleks up to date ja oleks teada, mis seis on. Äriliselt on ju see äärmiselt oluline, et näha, millal see kaup tuleb, et kui sul ostutellimust pole sisestatud, siis sa ei saa oma kliendile ju ka öelda, millal see kaup tuleb, et inimesed jätavad mingid sammud tegemata, kuna ongi väga palju ülekoormust, et sul ei ole aega sellest, et ega ostutellimuskinnitusi ei tule ka ühe korra, ta võib tulla sul 5 korda, et mingi tarneaeg muutub, tarnija saadab sul update'i, kus jälle mingid kuupäevad muutuvad, sa pead jälle võrdlema kõike seda, et jälle kas on kogus õige, kas on hind õige, kas on kuupäev õige, et siis sellega meil on lihtsalt üks klikk ja saadad asja edasi ja asi tehtud, et siis nagu selline üks asi on, et siin tuleb alati 2 osapoolt, et üks on see, palju sa tegelikult võidad aega oma inimestelt, kes sul võiks teha midagi targemat, et kliendiga suhelda, väärtust pakkuda, või tarnijaga paremini läbi rääkida. Ja siis teine pool on see, et see kahju, mis tekib tänu sellele, et õige ajal ei reageeritud, et kui sul ei ole õige info süsteemis sees, et see tarne algul kinnitati ära, et tuleb 2 nädala pärast, aga pärast tuleb sul info, et see tuleb 4 nädala pärast ja see ei jõua kliendini ka info, siis pärast, kui 2 nädalat on möödas, kui pidi kohal olema ja siis kõik ärkavad üles, hakkavad tegelema selle, kus see kaup on. Ja selgub, et tegelikult oli ju kinnitatud, et see tuleb tegelikult veel 2 nädalat hiljem, et siis see kahju ja selline äriline nagu meede sellel on väga suur, on ju, et siis hea on, kui need asjad on korrektsed ja kõik on automatiseeritud. Just. Okei. Ma vastan ühe küsimuse ära, sest alati on see turvalisuse küsimus on teema, et siin tuli hea küsimus, et kuidas teie ma enne natukene ütlesin seda, aga ma hea meelega kordan seda, on see, et see cloudi, kui sa lased teda nüüd Directosse toimetama, siis meie AI-d ei lase Directosse toimetama. Meie ainult tuvastame emaili, et meie kasutame täna AI-d selleks, et ta loeb ära emaili ja ta tuvastab tooteid, aga see toimub kõik sellest Directost ja API-st väljapoole. Me kutsume seda Blackboxiks, mida me kontrollitult hoiame seisvalt. Ja siis toimub läbi selle API, kui see ütleb teile midagi, aga läbi liidestuse toimub see info vahetamine, kus meie siis suhtleme Directoga ja see on juba kõik selline tavapärane meil siin pikki aastaid kõigil kasutusel olnud tavalised programmid, mida on algoritmidega kodeeritud. Ehk AI osa me tegelikult ei lase sinu Directole ligi, et ega ühelegi ERP-ile ega sellele poole, et me küsime datat, aga see toimub ka kõik andmebaasi põhjal. Me kasutame seda datat AI-le sisendi andmiseks, see on eraldi teema. AI annab meile sealt vastused, mille me siis jälle nüüd toome tagasi vastavalt meie sellesse interface'i, kus teie siis otsustate, et kas ta läheb nüüd ERP-i edasi või ei lähe. Ja et need vahesammud on seal vahel. Ja meil on erinevaid neid turvastandardid, mida me oleme läbi teinud, et saada üldse see Outlooki äpp endale Outlooki sisse või Google'i äpp Google'isse, see võtab ikkagi palju nädalaid, palju testimist, palju tõestamist neile, et me ei ole mingid skämmerid ja meil on turvaline lahendus. Ja samamoodi me oleme tegelikult Directoga teinud läbi sellise omavahel põrgatamise, et kuna Directol on väga kõrged turvastandardid, siis et nad üldse meiega seda koostööd oleks alustanud, nad tegelikult küsisid meie käest väga-väga täpseid küsimusi, et see on ka muidugi selline suur kompliment meie kõigi poolt Directole, et ta ei lase lihtsalt selliseid suvalise äppe või tegevusi või vähemalt ei promo enda poolt, et kuulge, tulge kasutama seda. Et kui ta ei ole veendunud, et meil oli nende erinevate tiimi liikmetega väga selline tõsine sügav arutelu, et see ei olnud selline, et näidake lihtsalt paberit, vaid tahtsid täpselt teada, kuidas me teeme seda. Okei. Just. Kas ega Urmetil ei ole vahepeal, ma näiteks kauba sissetulekuid ka, mis on väga suur tükk, mis aitab väga-väga palju aega kokku hoida, aga enne seda veel, kas Urmet on äkki, kuidas on Urmetiga?
Indrek? Ja ma olen olemas. Sa oled siin olemas. Super, super. Väga hea. Kas me saame spotlightida korra Urmeti? Ma vaatan add to spotlight everyone. Jep. No nii. Suur tänu, Urmet, et sa said selle aja võtta, korra tulla rääkima enda kogemust. Aga võid julgelt, nii head kui vead, et inimesed tahavad kõike teada, et anna julgelt teada, kuidas on olnud kogemus. Ja tere kõigile, kes kuulavad, et mina olen Urmet Rahva Morekist, Eesti müügitiimi juht ja ma räägikski lühidalt, mis olid meie valupunktid, et kuidas me omal käel proovisime seda lahendada korduvalt ja mis järeldusele me lõpuks jõudsime ja siis, kus me oleme omadega täna. Et Morekis me tegeleme elektrimaterjalide ja elektriautolaadijate tootmise ja müügiga professionaalidele. Et see on selline üsna niši valdkond, aga taustaks võib ka nii palju öelda, et mitte ka tänase päevani väga digitaliseeritud või e-lahendusi kasutav. Et sellepärast oligi meie valupunkt see, et tellimused, päringud, kõik tulevad sisse väga erineval kujul, täpselt nagu Evert eelnevalt ka on näidanud, et õnneks täna ei tule nad enam faksi teel ja ka telefoni teel on need ära jäänud, aga email on ikkagi põhiline nii-öelda töövahend, millega nad sisse tulevad. Kuidas me ise proovisime seda lahendada, on see, et me oleme viimase 8 aasta jooksul ehitanud 2 business keskkonda oma klientidele ja üritasimegi siis kliendid kõik sinna suunata, et nad saadaks tellimused meile läbi selle meie portaali ja tellimused jõuaks siis otse meie nii-öelda direktmasse samal kujul, et me ei peaks ise tegema seda igapäevast meeletut kopeeri ja kleebi tööd, mis on täiesti nii-öelda selline nüri tegevus. Nende portaalide ehitamine ja nii-öelda loomine ei ole olnud mitte odav investeering, et see on olnud ikkagi väga kulukas ja kuidas see nagu klientidele mõjus oligi see, et me üritasime siis kõiki kliente sinna suunata alguses heaga, lõpuks natuke kurjaga juba, et öeldes isegi, et me ei teeninda kliente, kui tellimused ei tule mujalt kui siis meie sealt business to business portaalist. Mis siis juhtus, oli see, et kõik väiksemad kliendid kuulasid ilusti sõna, keskmistega oli ka enam-vähem. Ja probleem tekkis kõige suuremate klientidega, kus on tegelikult kõige rohkem tellimusi, kõige rohkem ridasid tellimustel. Ja nende tagasiside oligi see, et te küll teete võib-olla õiget asja, aga meil on veel 200 hankijat, kellel on igalühel oma portaalid ja kõik, kes tahavad, et me läheks ja paneks oma ostutellimused nii-öelda ise siis nende portaali ülesse, et paraku ei ole see võimalik. Et nendel on ikkagi kõigil oma erbid ja kõige mugavam on nendel sealt välja saata vastavalt siis ostusoovitusele PDF. Ja kuidas see meie süsteemi jõuab, on nagu meie enda asi. Mida me siis ise lõpuks järeldusele jõudsime, oligi see, et me natuke proovisime kliendi seisukohast mõelda, kuna me ka ise oma tarnijatele teeme nii-öelda meie mõistes ostutellimusi, meie tarnijate jaoks siis nii-öelda peegelpildis täpselt sama protsessi ja siis me jõudsimegi sinna paika, et me ei saa ka nendelt sama nõuda, et kõik läheks kuhugi portaali, logiks sisse, kopeeriks siis oma tellimused sinna ümber. Ja me muutsime siis oma mõttemaailma selliselt, et me ei hakka neid kliente suruma kuhugi, et me pigem leiame lahenduse, et see klient saaks saata endale kõige võimalikumalt mugavamal viisil selle tellimuse meile ja see on nagu meie probleem, kuidas me see enda ERP-i siis sisse saame. Ja õnneks samal hetkel oli see kogu AI areng ka sealmaal, et tuligi AppWise ja see oli meie jaoks täpselt nagu nii-öelda rusikas silmaauku, et lahendas täpselt selle probleemi, millega me olimegi
kogu aeg silmitsi seisnud ja täna ma võin öelda, et meil on 2 klienti, kellel on EDI ühendused, osad tellimused tulevad sealt, samas EDI kaudu ei tule ühtegi päringut. Meil on mingi hulk kliente, kes on endiselt seal meie business to business portaalis. Neid me ei ole sealt nii-öelda minema ajanud, sest seal on ka tegelikult hinnainfo nähtav, seal on laoseisud näha ja paljudele meeldib seda kasutada nii-öelda tööriistana. Ja siis on need kliendid, kes saadavad oma PDF või siis oma nii-öelda meili sisse kirjutatud tellimusi, et nende kõikidega tegeleb siis täna Ampwise ja loeme need väga edukalt endale tarkvarasse sisse Directosse. Ja mis see tänane olukord ongi see, et me oleme saanud back office'ist -1 inimest. Üks inimene vähem on meil täna back office'is ja olemasolevad inimesed saavad teha lisaks sellele tuimale kopeeri kleebitööle palju targemat tööd lisaks, et lihtsalt tekib seda vaba aega ja see ongi selles mõttes meie nii-öelda kogemuslugu. Et siiamaani me oleme väga rahul. Loomulikult on mingisuguseid vigasid vahel tulnud, aga selle kogu AI teema ongi see, et ta on iseõppiv nii-öelda organism, et täna on viga, homme on ta sellest teinud järelduse ja see ei ole enam viga, nii et tänaseks on see protsess väga valutu ja nii-öelda meie jaoks väga õigel tasemel. Kas sa umbes oskad, Urmet, öelda ka, palju ajaliselt säästate? No, üks inimene mainisid, aga suurusjärk, mingigi tunnetuslik, et ma ei tea, 10 või 20 reaga ma eile rääkisin just enda back office'i inimesega, et kui ta ütleski, et ta nagu keerulisemaid tellimusi, tal läks aega, ütleme, lõunani suutis ta 4 tükki ära teha, et siis täna on tehtud tunni ajaga circa, ehk siis see on ka, nagu sa enne mainisid, 60-70% kindlasti aja kokkuhoidu. Ja selle asemel saab teha midagi targemat, kui lihtsalt kopeerida ühest failist teise asju ja neid võrrelda. Et nii-öelda see kilplase töö kadus ära, jah? Just. Okei. No aga super. Siiamaani väga rahul ja tundub, et järjest sujuvamaks see kõik läheb ja järjest rohkem seda võitu sealt tuleb. Väga hea. Poolt suur soovitus kõigile. Okei. Aga super, suur tänu sulle ja Indrek pani laigi. Väga hea. Ja mõtlen, kas meil oli veel mingi küsimusi. Ma arvan, et suht straightforward, et eks seda peabki testima ja kasvatama ettevõtte põhiselt ja aru saama. Lihtsalt võib-olla kommentaarina, et alguses ka, et kui tööle panna, et siis me vaatame üle andmed, mis on teie Directos, kas need on korrektsed, kuidas kliendid küsivad, et seal on väike learning curve alguses. Aga tegelikult, kui nüüd selle paika saab, ma arvan, meil läks umbes 3 nädalat, 3-4 maksimum, et kõik nii-öelda jooned sirgeks teha, et siis toimib ilusti, et sellist nagu referentsi. Seal on suur osa, mida tegelikult meie omalt poolt saame pakkuda sellist nagu ärinõu, et me oleme näinud kohti, kus tegelikult inimesed vajaksid mingit data korda tegemist, aga meil ongi selline nagu mapping osa ennem seda tarkvara kasutust, et kus Evert või keegi meie inimestest tuleb sisse, vaatab teie äriprotsessile otsa ja annab teile ka soovitusi teiste AI asjade koha pealt või siis lihtsalt sellise nagu äriprotsessi koha pealt, et võib-olla mingid asjad teha lihtsamaks, lühemaks, et ja siis saab selle tarkvara kasutusele võtta. Et jah, nii. Okei, aga tänud sulle, Urmet, ja ma lähen ostuga edasi, et võime sul siis Spotlightist maha võtta, et vaatan, kus on stop from spotlighting. Okei. Nii, ja ostus viimane suur tükk. Me kaua pusisime sellega, et seda saaks korda, aga nüüd ta töötab väga hästi. On siis selline teema nagu lao sissetulekud. Ja need, kes on lao sissetulekuid teinud, koondsissetulekuid teinud, nad teavad, kui pikk protsess see võib olla, eriti kui sul ongi näiteks PDF-id, kus on mitmed erinevad ostutellimused peal või mitu PDF-i tuleb korraga, mõtlen siis PDF-arveid ja see on hästi selline ajamahukas. Siis ma toon kõigepealt ühe lihtsa näite, et
ma vaatan, kas siin on näide, võtan selle siit, et klient saadab siis enda kaubaarve. Siin on siis konkreetne arve, kuskil siin arve peal on siis ostutellimuse number ja meie siis kasutame seda tellimuse numbrit selle jaoks, et viia kokku siis see arve ja millega on siis tegemist. Nüüd, kui ma vajutan Ampwise'i nupu peale, siis me läheme aknasse, mis on siis lao sissetuleku jaoks vajalik, kus siis inimene kontrollib üle, et kas see tarnija on õige, mis on selle kauba siis saabumisaeg siis selle tarnija poole peal. Me saame ka panna näiteks automaatselt, et kui sa tead, et tuleb kaup näiteks Itaaliast, et pluss 7 päeva, siis ta võiks jõuda meile kohale. Saame selle ära defineerida. Me tuvastame tooteid, me tuvastame transpordihinnad, muud kulud, keskkonnatasud, mis iganes seal võib olla. Me arvutame siis välja, mis on sinu ostutellimuste summa ja mis on siis selle dokumendi summa. Et hetkel on see hästi lihtne näide, üks ühele, ostutellimus, tooted, kõik on korrektne, kõik on hästi. Et sellise case'i puhul sa ei peagi siin ise suurt midagi tegema, vajutad send to ERP ja siis selle send to ERP-i korral siis me loome lao sissetuleku ja sisestame siis koos PDF-iga selle informatsiooni sulle Directosse. Ja siit sa teed siis edasi enda ostuarve ja teed täpselt nii, nagu sa oled teinud. Ja pane tähele, et siia tuleb juurde ka kohe see manus tuleb kaasa. Et kui sinul tuli meil ja seal olid need manused kaasas, siis me paneme need kohe sul Directos selle dokumendi külge ka, et see ei pea eraldi minema kuskilt neid hakkama laadima, üles laadima, tegema. Et selle sama saatmisega teeb ta kõik selle ära. Just. Ja ostutellimus on ka ilusti siin seotud. Kui siin oleks objekt mul määratud, oleks objekt küljes ja kõik see, mis on vajalik, et see on kõik kirjas. Ja siin tekib eri case, et kas, millised need staatused on, mis te kasutate Directos, kas ta on teil kõigepealt enda juures, siis ta läheb lattu, kui ladu kontrollib, siis on kinnitatud, et kõik need eri staatusi me ka jälgime. Ja siis me peamegi vaatama, et mis on siis see protsess, kuidas teie kasutate. Seda lao sissetulekut võib alustada ka saatelehest, et see siis sõltub, et kas see on arvest või saatelehest. Nüüd siin on teine näide, kus on 2 PDF-i manust. Ehk siis esimese peal on mõned tooted, siin on siis ostutellimuste numbrid ja siis teise PDF-i peal on teised tooted ja teine ostutellimuse number, ehk siis on vaja luua koondsissetulek. Ja sellise case'i puhul, mida me siis teeme, et kuna me teame taustal, millised on kõik lahtised ostutellimused, millised on kõik saabumata kaubad, siis me seome automaatselt ära mõlemad ostutellimused. Me toome välja, et mis on sul total, palju sa oled tellinud, palju on sul veel avatud. Näiteks, et võib-olla 100 tükki tuli eelmine nädal, nüüd tuleb 50 tükki sellel nädalal, et seda kõike me teame ja nüüd me ka teame, et palju on siis hetkel tulemas. Teeme selle seose ära. Siin kõik need PDF-id on enasti küljes, sa võid siin ilusti seda võrrelda, kui sa tahad. Ja kui kõik see on tehtud, vajutan send to ERP ja informatsioon jõuab ilusti Directosse, on loodud siis koondaja sissetulek, mõlemad ostutellimused on seotud ja kõik on sinu eest ette valmistatud. Et väga lihtne. Ma olen siin näinud, et mõned ettevõtted teevad eraldi koondostutellimust, selle pealt teevad sissetuleku, siis peavad ridasi ära kustutama, et kuidas keegi kasutab, et kõik see töö, mis sa käsitsi enne tegid ja duubeldasid, see kaob ära. Ja viimane näide mul nüüd siis koond sissetulekul on see, kus siin tekivad erisused, ehk siis jällegi 2 PDF-i, kui ma selle avan, siis siin ta toob nüüd välja, et kui mul oli nüüd erisusi, et näiteks, et minu tegelikult ostutellimuste summa oli 6400 €, aga dokumentidel on nüüd 6600, siis ta lööb kohe pirni põlema inimesele, et ahah, midagi on kuskil valesti. Siis peab hakkama vaatama, et kus see erisus tekib, et siin on hästi näha, et näiteks sellel teisel rea tootel, et ma olen tellinud 1500 tükki, aga arvel on millegi pärast 2000 tükki. Või näiteks, et minu hind oli 1, aga tema nüüd hind tuleb hoopis teine, millega ta mulle siis selle arve saadab. Et samamoodi, et sa ei ostaks kaupa jälle vale hinnaga, mis on algselt kokku lepitud, et kõik see käsitsi kontroll ja võrdlemine ja vaatamine, see kaob ära ja selle ta toob sulle ilusti siia välja. Et hiljem raamatupidamise poole pealt ka, et tekib vähem probleeme ja vigasid. Ja siin on siis 2 varianti, et kas sa siis lähed hankija juurde tagasi, ütle, et kuule, ma tellisin soodsama hinnaga või vähem kaupa, palun saada uus arve, või siis sa uuendad enda ostutellimust, muudad selle süsteemis ära automaatselt ja paned siis selle arve, mis kaubale tegelikult on tulemas. Et see on siis juba sinu enda kasutaja valik, et kuidas sa tahad edasi minna. Nii.
Ja see töötab siis jah, et väga paljud erinevate arvetega, sul võib olla 2 PDF-i, 10 PDF-i, et meil ei ole süsteemi mõttes vahet. Ja kujuta ette jah, kui sul on nüüd näiteks 50 rida, kõike kontrollida, ühekaupa kokku võtta. Ma olen näinud, et Itaalia hankijatel on väga keerulised PDF-id, kuskil info on kuskil all, on näiteks öeldud, et need tooted on nende ostutellimustega seotud, et see on hästi suur käsitöö, hästi palju manuaalset. Sul võib olla enda tootekood, sul võib olla tarnija tootekood, et kõike seda me aitame lihtsustada ja teha sulle lihtsamaks. Nii, et see oli sissetulekute moodul ja siin ma selle demo vaates lõpetan. Siin on hästi palju veel sisu taga, kuidas see kõik töötab, seda me saame muidugi jagada, kui me kohtume, aga siin on praegu selline lühike ülevaade. Ja siin on ka selline lihtne protsessi pilt, keda huvitab, et mida me siis ostus teeme, mida me müügis teeme, et sisuliselt, kui sul tuleb sisse päring või tellimus või ostutellimuse kinnitus või kauba sissetulek, meie selle tuvastame, AI kontrollib, mida siis on vaja ja saadame siis info lõpuks direktosse. Üks suur võib-olla positiivne külg on ka see, et just avanes EIS-i poole pealt ka tarkvara, meie konkreetse tarkvaral saab siis rakendada sellist toetust, kus on võimalik saada siis 5000 eurot oma finantseering ja seda saab kasutada, et see taotlus on ka üpris lihtne. Meil on ka olemas koostööpartner DigiWise, kes saab aidata seda siis teil ilusti kuigi paberimajanduse korda teha, nii et väga lihtne on võimalik rakendada ja kasutada ka. Et kõike seda infot saate siis ise lugeda. Nii, küsimuste poole peal me mõned küsimused juba vastasime. Indrek vastas ka turvalisuse teemat. Ma ise võib-olla vastan korra seadistamise teema, et kuna meil on Directoga liidesed loodud, siis see seadistamine käib üpris kiirelt. Me muidugi peame analüüsima ja vaatama, kas seal on erisusi või ei ole, aga tegelikult see läheb päris ladusalt. Ja kasutuselevõtu aeg on, ma ütleks seal paar nädalat, sõltub, kui palju teil on endal aega panustada. Et seda siis vaatama süvitsi. Nii, kas meil on tekkinud lisaküsimusi, mida nüüd siin plokis vastata? Ma olen järjest proovinud ise siin tekstis ka ära vastata, eks selline üldine arusaam, ma arvan, tekkis inimestel ja kui huvi on, et ma arvan, et kõige targem on ikkagist leppida kokku eraldi demod siis Everti ja ülejäänud meeskonnaga, et kus saabki juba case by case igale ühele anda päriselt vastused, päriselt näidata, kuidas asjad töötavad ja siin oli küsimus vahepeal, et mille pealt raha küsime. Praegu meil on dokumendi põhiselt, et üks dokument vastavalt dokumendi tüübile ja seda on meil kodulehel näha, et Evert tahtis seda jagada või praegu jätame sellele, et liigume praegu edasi, et aga üks dokument on praegu hinnastamise järgi alla 1 euro ja me teame, et sellised suuremad konkurendid, et on olemas maailmas ka sarnaseid ettevõtteid, kes teevad seda asja, mida me teeme. Muidugi Directole neil ei ole lahendust, aga suurtele ettevõtetele on mõeldud lahendused, siis nemad küsivad selle sama asja eest 4 eurot. Et siis me oleme oluliselt soodsamad. Ja kõik oleneb muidugi teie mahtudest, et kui suured mahud teil on ja on võimalik asju kokku leppida, läbi rääkida, aga seda saab juba konkreetsemalt, et me ei küsi teie käibe pealt või et ta on, rahaliselt on ta ikkagist ka väga suurte mahtude pealt, kus me oleme näinud, et kus back office'is täna töötas vist äkki 15 inimest ja siis kogu selle suure mahu peale tuli seal alla 3000 euro tuli see arve, nii et aga inimeste tööaega hoidsid ju mitme inimese palga ja kogu selle kokku. Et ta on selles mõttes, ta on kindlasti tasuv, kindlasti ja teine asi on see, et ka see äriline mõõde, et mida veel saab teha, et just oli nagu huvitav jutuajamine DigiWise inimestega, kes aitavad ka neid toetusi saada, et kus ta ütleski, et on palju selliseid case'e, kus näiteks kauba sissetulekuga host ei jõua tegeleda, kuna on hästi palju kiireid asju ja samas on kaup tegelikult reaalselt juba laos olemas, aga tootmine ei saa sellega edasi tegeleda enne, kui on näiteks kaup arvele võetud, siis kuna need on väga mahukad asjad, inimene ei leia seda pool tundi, et sellega tegeleda, tal on hästi põletavaid asju teisi, siis meie lahendusega on see, et selle
kauba sissetuleku võib ka isegi keegi teine inimene ära teha, kui on soovi, et sa paned lihtsalt klikk ja kui kõik on korras, siis on korras ja võtad asja sisse ja see meede veel sinna juurde, siis see on väga suur nagu võit, aga me oleme arvestanud seda ikkagist niiviisi, et ta on nagu mitte nii, et nibin-nabin, et katab inimese tasu ära, vaid ta on ikkagist väga selge rahaline võit. Et seal ei ole nagu küsimus, et kuule, et kas mul tasub see ära või ei tasu ära, et see on ikkagi see maht, mida sa teed vastavalt dokumendile, on see, et selles mõttes ei ole küsimust, et ta kindlasti tasub ära. Ma ise näen ka seda pigem mitte sellise nagu subscription kuluna, vaid pigem AI töötaja kuluna. Ja kui sa võtad sellise töötaja kuluna, siis see on üpris soodne, ütleks isegi väga soodne. Jah, aga see sõltub mahtudest, et saame juba personaalse pakkumise teha, kui me kohtume, et kui on konkreetne huvi, et siis vaatame sinna peale. Mida suuremad mahud, mida suuremad meeskonnad, seda suuremad võidud on selge vastus. Ja. Aga ka meil on väga väikseid ettevõtteid, kes on leidnud, et see tegelikult on koht, et näiteks on selliseid kohti meil klientid olnud, kes on olnud selles kohas, et tal on täna back office'is töötab üks inimene, aga ühe inimese jaoks on koormus liiga suur ja tal oleks vaja palgata teine inimene juurde. Aga nüüd tänu meie tarkvarade kasutusele võtmisele tegelikult see sama üks inimene suudab ära teha ja tal tekib veel lisaaega juurde. Et siis sellised näited on, et Nii, ja nüüd kokkuvõttes Cloudist me rääkisime. Meil on võimalik teha teile ka Cloudi täpsem koolitus, vaadata, mis on need teie täpsed kohad, kus seda rakendada. Me oleme teinud siis sellise webinari sooduskoodi. Selle osas kirjutage meile ja saame teha teie meeskonnale siis selle koolituse ja saate juba kohe väärtust. Võite ka ise pusida, otsida videosi, kõike seda teha. See võtab tavaliselt päris palju aega, aga võib-olla on lihtsam, kui hüppab keegi sisse, näitab ära. Siin on see võti, siin on see võti ja hakkame pihta. Miks ta on, pane korraks tagasi? Miks on mõistlik selle asja juures, et see paistab ühest küljest lihtne, et lähen liikvele, teatud asjadega saadki lihtsalt liikvele, aga on väga palju selliseid samme, mida sa targalt peaksid ära tegema, seadistama ennem, et ta päriselt annab väärtust, et selle kohta on see ütelus, et kui sa nagu rumalalt küsid, siis sa saad ka rumala vastuse AI-st. Nüüd nad lähevad järjest targemaks, aga kõik need nagu algseadistused asjad oleksid niiviisi, et sul oleks turvalisus olemas, sul oleks sinu ettevõtte data olemas, et sa ei pea ise pusima, kuidas neid käima panna. Seal mingid väiksed nüansid on lihtsalt, et näiteks Cloudi, kui sa selle desktop äpi paned, et siis sul võib tekkida sellega, et tal see cowork ei hakka kohe tööle, et sa pead mingi restartima, mingeid asju tegema, et siis meie see hind sisaldab selline 10 inimest oleks selline optimaalne, kellel me nagu praktiliselt aitame selle AI tööle panna ja vaatame siis praktiliselt otsa ka, et mis on need case'id, mida teid päriselt nagu aitaks lahendada, et see on see koolitus, aga kui on endal majas inimene, kes on selles valdkonnas juba tubli, siis ta on juba arvatavasti juba teadlik sellest anyway, et kui ta veel ei olnud teadlik sellest, siis ta võib-olla ei ole ka väga tubli selles, et siis need videotega on ise võimalik pusida ja õppida, nagu ma tein selle oma IT-mehe näite ka, aga nüüd ongi küsimus, et kui palju sa mõtled see 10 inimest nende aeg palju maksab ja kui me tuleme ja aitame selle päriselt ja oleme teatud business case'id nagu leidnud lahendada. Just see, mida võib-olla videost ei saa, on see, et nagu panna see mõte kokku, et mis on veel võimalik, et sa isegi, tööriist töötab küll nii, et mul on siin nutitelefon, ma kasutan seda helistamiseks, väga hea tööriist on, ütlen, et näed, hirmus kena, aga ma kordagi ei kasuta teda mingiks näiteks brauseriks internetis käimiseks või Power BI vaatamiseks või et ma neid asju ei tea, et sellega on samamoodi, et aidata see nagu päriselt nagu targalt baasist minema. Ja meil on endal ka koostööpartnerid, kellega koostöös tegelikult on võimalik ka väga sellist kõrgetasemelist AI koolitust anda, et kui on näiteks mingi arendusmeeskonnad või asjad, et kuidas seal kogu seda arendust teha, et meil endal on ka väga suur muudatus toimunud siin, et kui mõni aeg tagasi enne seda veebruarit ikkagist oli väga palju koodi kirjutamist, siis täna on seis selline, kus tegelikult koodi kirjutab 70-80% Cloud ise ja mõndadel juhtudel isegi 100%, aga see arendaja siis on see, kes tegelikult vaatab, juhendab ja suunab ja kontrollib õigesse kohta seda asja.
Just, ja tegelikult see töökindluse testimised ja kõik see on, see nii IT-maailma pool. Jah, Ja kokkuvõte on see, et kui sa tunned või tead mõnda ettevõtet, kes võiks reaalselt saada abi, anna julgelt teada, meil on ka soovitustasu 250 €, mida me oleme hea meelega võimalik maksma, kui see klient alustab Emphase'i kasutamist. Kui te soovite rohkem info Cloudi kohta, andke teada või neid näidisvideosi või tarkvarasi saame jagada. EISi toetuste info, seda saame jagada, kontakte jagada ja võib-olla kõige parem on see, et kui me tuleksime, teeksime teie ettevõttele demo, kuidas see Emphaze päriselt võtab teie ettevõttes, saate võtta ostuinimesed või müügiinimesed või finantsinimesed ja saame juba näidata, millega on tegemist. Ja võite... Soovituste koha pealt ma ütlen seda, et see soovitus tähendab seda, et sa tead kedagi ettevõttes, kedagi inimest, kellele sa saad päriselt seda soovitada, et kuule, et mingi põnev asi on ja et seda, et lihtsalt anda list ettevõtetest, keda soovitada, et siis me täna oskame seda ise väga hästi teha ka AI-ga, et vaadata kõik krediidiregistrist või andmebaasist välja, mis ettevõtted on, mis taustad on, mis kontaktid on ja siis nende poole ise pöörduda, et seda me otsime just seda, et kui teie näete, et see on asi, mis võiks olla põnev mingile ettevõttele ja te viite meid kokku selle inimesega, sest neid lahendusi ja asju pakkumisi on ju tohutult turul, aga millised on päriselt need ka, mis toimivad ja ei ole sellised nagu lihtsalt toredad asjad, vaid on nagu päriselt praktilised asjad, et neid on turul võrdlemisi vähe, et igasugu turundusautomatikaid ja neid asju pakutakse ju väga palju. Aga et mis on selline päriselt praktiline asi igapäeva B2B äris on ju, et siis see soovitus võiks minna niipidi liikvele, et sellisel juhul saab selle 250 €. Okei, julgelt võite LinkedInis kirjutada, connectida, saate kursis olla viimaste teadmistega, eks ma üritan ka postitada, mis toimumas on. See on see kanal ja kirjutage salesi ja ega midagi. Ma loodan, et... Evert, kas sa tahad ise vaadata korraks ka, et siin paar küsimust, aga osad need küsimused on juba natuke sellised sügavamad küsimused, mida saab nagu otse demos rääkida, et kui nagu huvi tekkis, aga siin on ka küsimus, et näiteks, et kas teil on ka ehitusvaldkonnas mõni projekt nagu realiseeritud, et ma ei ole praegu kindel, aga Evert teeb paremini, aga me ei näe probleemi selle koha pealt, et see pole vahet, et kas ta on ehitusvaldkond või ta on kosmeetikavaldkond, et noh, toode on toode, süsteemis on sul koodid olemas, meie suudame neid tuvastada, vahet pole, on ta kirjutatud kuidagi eriliselt lahti, me viime need kokku omavahel, me aitame kogu selle automaatika ära teha anyway. Et kui ta, tavaliselt ongi, et kõik inimesed arvavad, et neil on väga eriline valdkond ja seal ei ole lahendust, siis mina tahaks öelda, et see ots, mida meie teeme, me suudame seda väga hästi erinevates valdkonnades automatiseerida. Aga ehitustarbikuid ja selliseid asju, jah, meil isegi on kliendid. Ja videosalvestust saame jagada, selle kohta oli küsimus. Kaua see pakkumine kehtib? Mõtelge seda niipidi pigem, et kes ees see mees selles mõttes, et me ei ole väga suur ettevõte täna veel ja et nende koolitused, kes esimesena ära broneerivad, nemad saavad ju varem selle koolituse, mida varem selle koolituse saad, seda kiiremini sa saad oma efektiivsust tõsta, et see millal teie saate oma asjadega targemini edasi liikuda, sõltub ju teist endast, et kas sa teed nüüd järgmine 6 aega veel sellist käsitööd manuaalselt ja Cloudi ei kasuta ja väga palju kulutad aega selle peale või sa hakkad nädala pärast juba tegema seda sammu, et see on täpselt see sama näide minu enda finantsjuhiga, kellele ma umbes 3 nädalat pidin meelde tuletama, et kuule, mine palun võtta Cloud ette, ja siis 3. nädala lõpus mõtlesin nii, nüüd sa lihtsalt pead selle ette võtma ja siis ta tuli mulle järgmine päev ja ütles nagu, vau, ma ei tea, miks ma seda enam ei teinud, see on täiesti nagu game changer, et see, mida nagu suudab teha ja valdavalt on see kogemus ettevõtete sees on see, et kuule, et see on täielik game changer, et inimesed ei kujuta tegelikult ette, nad arvavad, näed, teen siin väikse tilu-lilu, aga mida see tegelikult suudab teha ja kuidas sa hakkad teistmoodi mõtlema, kui palju sa vaba aega tänu sellele saad, et erinevad cashflow aruanded, mida iganes, tal on täitsa finantsmoodulid seal sees ja see on ikka,
ta on selline tase, et kui sa ei ole sellega kokku puutunud, siis tee seda kiiresti, kui sa oled ise hea õppija, otsi lihtsalt YouTube'ist videosid, mine sellega liikvele, kui tunned, et tahad päriselt nagu õigelt kohast liikvele minna, mitte ise kõike kände ära kolistada. Pane see väike investeering sisse ja noh, 10 inimese peale see ei ole ju väga suur tasu ja me aitame teil selle asjaga liikvele minna. Ma vaatasin korra Allar Sapert kirjutas siin ka, et kas lattu saabuvatel lugemisel. Et me tuvastame meilist, kui me räägime ostust, et ostutellimuse viime kokku ostutellimuse kinnitusega ja kaubaarve viime kokku, siis mis on ostutellimus ees. Et see, kui ei ole ostutellimust ees ja tuleb ainult kaubaarve, et siin on meil mõned mõtted ka, kuidas seda lahendada, et sa saad sisuliselt ka nagu arvest luua siis ostutellimuse ette. Jah, ma tean, paljud ettevõtted ei tee seda, aga tegelikult on võimalik ka arvest luua ostutellimus ette ja teha seda. Kui sa vastas küsimusele, kui ei vastanud, võid otse mulle ka kirjutada. No siin on üks küsimus on veel, et sissetulekute loomisest, et kui müük toimub tükiga, aga arvel on ühikuks jooksev meetri või muu selline, kas kogused teisendatakse ümber, samamoodi on nagu ostutellimuse peale, et võib-olla sina müüd seal liitrites, aga ostad näiteks tonnides või midagi sellist, et erinevad ühikud on. Et meil on palju kihte, mida me siin täna webinaris ei suuda rääkida ja seal on väga palju tarkust taga, mida saab eraldi teile rääkida, aga põhimõtteliselt me oleme väga erilised edge case'id ära lahendanud. Meil on selline asi täna olemas, et sa saad tarnija kaardile ise panna AI nagu prompti. Prompt on siis nagu selline kirjeldus, mis ta tegema peab. Et näiteks, et sul võib olla see, et näiteks tarnijal mõni saadab sulle niiviisi, et kellelgi on mingi koodi, mingi laiend või midagi on ette kirjutatud sinna, aga kood on hoopis nagu midagi muud, on ju. Et sa ostad tema käest mingit, meil on näiteks siin kõrval äris on näiteks Snyderi kood, on ju, keegi on pannud Snyderile ette mingi SCH koodi. AI ei saa aru, et see on sama kood, aga kui sa paned sinna prompti kirjutuse, ütled, et kuule, et see ettevõte tavaliselt paneb sinna koodi ette, et CSA, siis ta saab sellest aru ja ta võtab selle koodi aru, et me saame talle ütelda selle prompti sisse, et sa võid talle öelda ka seda, et näiteks, et mina tellin liitrites, tema kinnitab mulle tonnides ja konverdi palun need liitriteks ringi ja selle tarnijaga ta iga kord teeb seda, teiste tarnijatega ei tee. Teistel on nii nagu tuleb. Nii, kellelgi tuli mingi heli sisse. Et jah, et see, mida me teile näitame, on selline nagu esimene tase, aga kui me läheme süviti, siis te saate aru, et seal on väga palju tarkust on seal taga veel. Nii, aga kas on veel mingid küsimusi, mõtteid? Ja võib-olla kommentaar, et see kaubad, kastid ja kogused ja erinevad need suurused, et see on tavaline case, et selle saab ilusti tuvastada ja kasutada. Eriti kui Direktos on teil ka infoga korras, siis on eriti hea, et kui ei ole, siis saab sinna peale teha, et sellega see on tavaline kaubandusettevõtete nagu teema, et eri suurused, eri kogused. Nii, kas Eliisil on äkki, kas midagi veel märkas, mis on siin jäänud vastamata? Inglise keeles saame koolituse läbi viia muidugi, sest meie suur soov ongi võimalikult palju maailma valutada, et ma arvan, et see ongi selline nagu eriline võimalus täna Eesti ettevõtetel ja kuna meil endal oli seos ka Directo kasutamisega, et me võtsime esimese Directo kasutusele, aga loomulikult me saame teha rahvusvaheliselt ja meie suund ongi tegelikult ka suured turud ja ka välismaale saab rahulikult soovitada ja meie AI ju saab aru kõikidest keeltes, et ta võib vabas tekstis võib sul keegi kinnitada niiviisi, et meil on näiteks olnud selline asi, et sa tellid tooted ja siis ta kirjutab sul vabas tekstis, ütleb, et näiteks portugali keeles ütleb, et 2 esimest rida tarneaega on 2 nädalat ja 4 järgmist rida, ülejäänud näiteks ütleb, on 5 nädalat. Ja siis ta saab aru, ta ilusti loeb selle sisse, konverdib selle ilusti kuupäevadeks nendele toodetele ja sul on tellimuskinnitus sees. Et jah. Ongi, et kui päriselt teil sellist asja võiks vaja minna, tulge vaadake, teeme demo, katsetame teie dataga seda asja, et see valdavalt tekitab vau-efekti inimestel. Et see päriselt töötab ka nii.
Okei, aga suur tänu teile, loodan, et saite kaasa võtta. Evert, kus sa videosalvestuse saadad? Küsiti, et kas meili peale saadada? Saadame meili peale jah, et me Direktoga korra suhtleme, et Direkto tahtis ka selle üles laadida, et ta on siin ilusti sul, ma vaatan korra rekordinud, jah, rekordinud ilusti, et siis jah, meili peale kindlasti, et võib-olla läheb ka YouTube'i, et siis erinevad kanalid saate näha. Okei, aga suur tänu. Loodan, et saite natukenegi targemaks. Võite tänasest kohe hakata Claude'i kasutama, nagu ma näitasin. Et võib-olla tundub ulme, võite karta natuke, see on okei. Iga muutusega võib olla see kartus sees, aga mina kindlasti julgustan seda proovima ja ma arvan, et 2 aasta pärast, 5 aasta pärast on see nagu täiesti reaalsus, et pigem võtta see reaalsuseks juba täna ja hakka rakendama. Et suur tänu aja eest ja kohtumiseni. Okei, aga siis tänud ja andke märku, kui või on. Nägemist. Nägemist.